Tous les matins. Ko saɗi ko tooli. Chers camarades, chers camarades, celui qui vient de me parler, c'est mon collaborateur. Ko saɗi non ko tooli. Mo kala innde mum e yettoore mum. Hannde ɗoo ko asewe 11 lewru octobre, hitaande 2025. Kala ka wontirɗon, wonɗo kala mo wonɗon, e saa'i kala mo wonɗon e mum, on salmitaama. Hajja Usmaani, haray a hiwritaama. Umar Bela, Abdallah Kindiya Gomba, wonɓe ɓen fof ka FRAPP, on yettaama, on jarnaama, on sannaama, on salminaama. Koto Ahmad Muktar Lopi salminaama. No wirta non, hiɗon yiɗaa, hiɗon yiɗanaa, hiɗon anndaa, hiɗon annditanaa, jarnaa. Phrase makko on no. Jaaman Balde salmitaama, militant très engagé du modèle, si na mi faayu. Bravo à toi, frère Tola. Bari Ousmane Elage, ɓee ɗoo ɓe yiltindiri innde nden. Mamadou Wuri Nobe Bari, salam à toi, l'écoute est favorable. Salam à toi aussi, Wuri, du côté de New York City. Si na mi faayi de ko New York wonɗaa. Haray kadi golle ɗen ka réseaux sociaux ji no yi'aade ko wonɗon e waɗde kon. Mamadou Ba, min salmitike, duwana jaabi. Merci beaucoup, Hajja Ousmane. Frappisɓe ɓen fop, fuɗɗi e Kajjatu Ba Dewi an, Sengo Paris. E hombo kañum kadi, La Colomba, ladies first, sonnaaɓe ɓen taw. Les Amazones du FRAPP, kala ka wontirɗon. Woɓɓe ka no woodi ɓe yaltintina hoore maɓɓe, kono ils se reconnaîtront ici, ils se reconnaîtront ici. Modi Abdourahmane Sow, mi sikki ko Numu Jigilaaɓe wontiri, ou bien Senko, terlen ton quelque part. En tout cas, ma Côte d'Ivoire ara ɓe woni, ɓe salmitaama. Bonsoir, grand frère. Bonsoir à vous aussi. Mohamed Bari, ari mi wayriima yiide Sengo Sangareya. Sangareya woni ka maɓɓe, kono ko Sénégal o woni. Hari mi wayriima yiide moƴƴa non, mi anndaari kon ɗum waɗi. Siɗa e jam, Allah taw ɗum. Merci aussi, logo FRAPP on. Elage Bari Yenge salmitaama, ɓe Yenge ɓen fow, Dongol Tuuma fow salminaama. Fugumba Bari, Ribéry Bari, Yaren Fuuta, ɓee ɗoo fow ko logo FRAPP o waɗi. Waaw, machallah, machallah, machallah. Haray o mo wonɗon nande no yewta ɗoo ko, mi sikki ko président Assemblée nationale Cameroun o. Jentite non ko woni e wowlude ɗoo kon, o yewtay haa ɓe jaɓitana mo micro o. Kono woni e fuɗɗorde yewtere nden ɗoo, hannde miɗo marani en révélation ko honno CNRD eɓɓiri annoncegol candidature makko on kanko jigawal ngal. Kanko mo hersataa on. Kanko mo goɗɗal yurmeende Alla woni e mun. Foduɗo hunnaali on. Hoolaaɗo janfii on. Teddinaaɗo jaasini hoore muuɗum on. Mo Alla yoolata ko neeɓaa, Numuruudu Dumbuya. Mamadi Huɗa Halka Dumbuya. Ko honno ɓe eɓɓiri, ɓe weddintinay en, ɓe waɗa candidature makko on, mi yeeto on ɗoo schéma on, mi yeeto on ɗoo technique on, mi yeeto on ɗoo stratégie on. E maanaa hiilannde nde ɓe waɗata en nden, no ɓe hodirta en non haa ɓe inna o woni candidat, Ko ɗum yeetotoo en ɗo. Mi maƴina ɓe non ka ɓe woni ɗon, ɓe annda ko ko ɓe jokki kon fop ino e sookeeje meɗen. Hiɗen anndi, ɗen humpiti. Ɗo non yen arde ɗon, o yii kadi mbodo wongo ley ngon Moussa Moïse e Babila. O yii ɗo hannde vidéoji Moussa Moïse wonɗi e jinndude ɗin. Kono o kadi hersi hoore muɗum, o seedi annabi Moussa mo innitira on Moussa Moïse. A hersi hoore maaɗa. A hersi hannde Babila. Babila est venu du côté, le bon côté de l'histoire. Toi, tu as été du bon côté de l'histoire pour finalement trébucher, chavirer vers le mauvais côté de l'histoire. Ton père policier qu'il était, là où il est aujourd'hui, il ne doit pas être fier de toi, Moussa. Et c'est pas pour rien que le jour de ton anniversaire, c'est aussi le jour de son décès. En fait, ça, c'était un signal très fort pour toi, pour que tu saches que Dieu a fait en sorte que tu ne puisses pas avoir la paix. En tout cas, la paix du cœur. Parce qu'un jour d'anniversaire, supposé être un jour où on pourrait avoir de la joie, pour toi, ça s'est transformé en jour de tristesse. Toi qui disais que le cimetière où reposaient certaines victimes, si toutefois on démolissait ou on rasait ce cimetière, tu as dit qu'il y a des sépultures qui sont là, qui ne devaient pas être détruites. Aujourd'hui, c'est toi qui dis que Dieu, je ne peux même pas répéter la phrase que tu as dite là. Tu seras très châtié pour cette phrase que tu as dite là. Tu t'es substitué non seulement à Dieu, tu as menti en son nom. C'est grave, hein, ce que tu viens de faire là. Dire que Dieu lui-même, c'est-à-dire toi maintenant, tu sais le vœu de Dieu. Moussa Moïse, hein, tu as tapé fort, hein. Tu as mis la corde très serrée dans ton cou, sur ton cou plutôt. Tu as osé aller être toi qui, c'est-à-dire, tu n'as pas été que le porte-parole d'une mauvaise chose. Tu prends cette mauvaise chose, tu l'attribues à Dieu. Ça, c'est pour dire combien de fois l'ivresse du pouvoir. Et toi qui disais que le pouvoir, ça rendait ivre. Un jour, dans une de tes émissions, tu as dit que le pouvoir ne change pas l'homme, mais il révèle sa véritable personnalité. Et aujourd'hui, c'est toi qui nous révèles ta personnalité. Moussa, tu te rappelles après les élections de 2013, les législatives, quand je suis allé à Dafo pour te remettre les images discrètement obtenues le jour de ces législatives, tu te rappelles? Toi, tu es Colombo, mais tu connais que je suis plus Colombo que toi. Ces images-là, filmées ce jour-là, le jour de ce scrutin, sans que quelqu'un ne sache, c'est sur toi que j'avais eu confiance pour aller te remettre ces images. J'ai dit, toi, j'ai confiance en toi. Publie ces images pour que les gens voient ce qui s'était passé ce jour-là dans les bureaux de vote. Donc, je te rappelle ça pour que tu saches à qui tu as affaire. Et aujourd'hui, c'est toi qui dis que cette candidature-là, Dieu lui-même. Ah, Moussa. Moussa. Moussa, ta balance là, elle est en train de s'alourdir et les charges vont s'alourdir sur toi. Je t'invite à te repentir, Moussa. Sinon, Moussa, là où Pharaon sera, c'est lui qui a dit, أنا ربكم الأعلى. Je suis votre Dieu, mais le Dieu suprême, il dit, c'est lui. Qu'est-ce que Dieu a fait de lui? فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. Dieu l'a pris pour la première chose qu'il a dite et pour la deuxième. Tu connais c'était quoi la deuxième? Moussa, je ris en te parlant. Mais sache que je pleure. Pourquoi je pleure? Parce que quelqu'un en qui des gens ont eu confiance, aujourd'hui se retrouve à cette place-là. Qu'est-ce qui s'est passé, Moussa? Qu'est-ce qu'on t'a piqué à tel point que tu renies cette confiance, tu la piétines et tu ne te limites pas à avoir des problèmes avec nous humains? Ton créateur, celui-là qui t'a créé, celui-là qui t'avait sauvé le jour où on avait voulu attenter à ta vie. Le jour où ce commando-là avait voulu venir te prendre, tu as sauté par-dessus le mur pour t'enfuir. Tu penses que ce jour-là, c'est ton saut-là qui t'avait aidé? Ou bien c'est Dieu? C'est lui qui t'avait aidé ce jour-là. Ah, il est capable encore de te saisir, hein. Il va te saisir par le nez. Et quand il va t'attraper, Moussa, ton châtiment va être dur, hein. Et tu n'as pas eu la moindre pitié pour ton compagnon Babila. Aujourd'hui, dont le père est arrêté, porté disparu. Il n'est pas porté disparu, hein. Toi, tu avais même commandité à ce que lui, Babila, qu'il soit arrêté. Le même Dieu qui t'avait sauvé, c'est lui qui avait sauvé ton homonyme, Moïse, le vrai Moussa. C'est celui-là qui a sauvé Babila. Et c'est celui-là qui va sauver le père de Babila. C'est celui-là qui va sauver tous les parents. Pas seulement celui de Babila, mais toutes les personnes là visées aujourd'hui. Hier, on a passé la journée à vous maudire. Et on fera tout vendredi encore pour vous maudire. Vous avez vu le signe, hein? Beaucoup de personnes nous ont contactés ou ont fait des audios pour dire, curieusement, hier, on rêvait que Mamadi était en train de se noyer. Une femme nous a laissé un audio, et je vous ferai jouer l'audio si toutefois elle me donne la permission. Elle dit qu'elle a vu Mamadi. Il était sur une falaise. Il voulait sauter pour aller sur l'autre rive. Puis tout d'un coup, la branche sur laquelle il était arrêté, sur cette falaise-là, la branche s'est coupée. Et ce qui était en bas comme arbre s'est transformé en eau. Il a plongé dans cette eau, il est parti. Un autre homme qui se trouve du côté de l'Angola nous a fait encore un rêve. Il dit que Mamadi était sur une pirogue. Il voulait fuir pour aller de l'autre côté, sur l'île de Kassa. Tout d'un coup, son bateau, sa pirogue a chaviré. Il est tombé dans l'eau. Un hélicoptère est venu pour essayer de le sauver. L'hélicoptère là encore a plongé dans l'eau. Il dit, dans son audio, il dit de la même façon, vous vous rappelez de la vidéo là, l'hélico qui avait fait un tourbillon aux États-Unis, à Manhattan, pour plonger dans la baie d'Hudson, il dit c'est la même chose il a vu. D'abord, la pirogue chavire. Il y a un hélico qui était en haut. Cet hélico vient survoler l'endroit pour essayer de le retrouver. L'hélico, tout d'un coup, lui aussi, il fait une spirale, il fait une spirale et puis il tombe dans l'eau. Il dit, la même façon que j'avais vu là, l'image qui tourne là, on voit l'hélico faire un tourbillon avant de s'enfoncer dans l'eau. Il dit, c'est comme ça j'ai vu. Encore une autre troisième personne, elle dit qu'elle a vu beaucoup d'eau à Conakry. Il y avait beaucoup d'eau, beaucoup d'eau. Son cortège était en train de passer. Tout d'un coup, il y a eu une sorte de vague qui est venue le frapper. Et puis tout le monde a dit, ah, mais c'est le véhicule du président. Certains ont dit, il n'était pas dedans. D'autres ont dit, il est dedans. Au moment où les gens se disputaient, il a sorti la tête pour faire comme ça la main d'un geste pour que les gens viennent l'aider. Puis une autre vague est venue sur la colline de Bambeto. Il était sur l'autoroute. Cette colline l'a frappé. Il est allé sous le nouveau pont. Et puis c'est la berge, ça l'a propulsé vers la berge, vers Kipé. Comme par hasard, nous faisons ces douas hier. Toutes ces personnes-là ont fait un rêve. La chose commune, c'est que Mamadi est parti dans l'eau. Vous pensez que ça, c'est un hasard? Vous pensez que ça, là, ça peut se faire comme ça? Et je suis sûr qu'en parlant de ces rêves-là, il y aura d'autres qui viendront dans les commentaires ici et dire, nous avons vu la même chose. Et hier, comme par hasard, il y a ce feu-là, cet incendie à Cosa. Vous pensez que tout ça là, c'est pas un signe que Dieu nous envoie? Et aujourd'hui, vous avez vu ce qui s'est passé à Madagascar. Au Madagascar, hein, on dit au Madagascar. En tout cas, il y a eu un changement là-bas. Ce que eux, ils ont pu faire, la Guinée peut faire plus. Et c'est là où nous allons commencer notre live. Haray ko saɗi moɗon ko toli, أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا واجعلنا للمتقين إماما. ويكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ولا يفلح الساحر حيث أتى. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إنا كفيناك المستهزئين إنا كفيناك المستهزئين إنا كفيناك المستهزئين. والله يعصمك من الناس. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Hannde ɗoo ko asewe hawrituɗon 11 lewru 10ɓuru ndun, hindu innde octobre, e nder nde hitaande 2025. Fewndo ka tawata ɗoo 21 heures on feƴƴiri minitaaji 42 sengo Konakiri. Ko e nder oo saa'i ɗoo, maa ko e oo saa'i ɗoo wonɗen e tintodude hannde kadi ɗoo, waɗen nde jonnde meɗen ɗoo nde tawata hannde ɗoo, ko jogiɗen ko toɓɓe tati. Toɓɓere meɗen aranere nden, en yiltitoto e ko tawata haray en lanndino jamaa on yo ɓe waɗu. Lanndoɗen ko honto ɓe fewndi e ɗum, ko honɗum kadi ɓe yi'i. Sabu woodii buy addanɓe en koyɗi muuɗum. Woodii buy yeetiiɓe en ko tawata kon hino nannditi ko ɓe hoyɗi kon. Si yiɓi ɗon, yewten non ko honno non CNRD eɓɓiri waɗugol ko ɓe eɓɓi waɗugol ngol. Ko honɗum ɓe eɓɓi waɗugol? Ko honno kanko Mamadi o annoncirta candidature makko on? En tout cas, yeru ko humpitiɗen kon. Si yiwi ɗon, yewten non fii ko waɗi kon Madagascar. Ka tawata fuɗɗori sama kala yehiri doy, doy, doy. Sukaaɓe ɓen innaaɓe ɓen wo ko génération Gen Z. Ko honɗum ɓe waɗi Madagascar? Ko honno tawiri kanko Andry Rajoelina? O seeki, o waɗi mukkal. Ko tawata kon, ko ɗum habbi kañum Macron, ko ɗum habbi kañum kadi Mamadi, ko ɗum habbi kala ɓen dundarankeeɓe wawɓe non. Ko ɗee ɗoo woni toɓɓe tati ɗe jogiɗen ɗin. E yewtay non kañum kadi ka kuntoy toɓɓe ko feƴƴi kon yontere hannde New York. Alhaji Sellu waɗi yewtere. Nde yewtere ɗon, ko honɗum non suuteten e mayre e ko Alhaji Sellu yewti ɗon kon? Yuɓɓindiren ɗen non e yimɓe wonɓe e yaltude waɗa réaction ji. Wi'a alliance waɗi entre RPG e UFDG. Ene, hannde ɗo RPG no woodi? Ene, hannde ɗo UFDG no woodi? Ene, si tawi ɗii ɗoo ɗi woodi maa ɗi alaa, alliance winndaama hakkunde ɓee ɗiɗo? Si tawi alliance winndaama hakkunde ɓee ɗoo ɗiɗo, ko honɗum woni on alliance? Ko honɗum winndaa e makko? Ko honɗum innaa on alliance waɗi? On alliance mo tawata woɓɓe inni si o waɗi, Alhaji Sellu yaaɓi fureeji yimɓe ɓen. Alhaji Sellu découragé woɓɓe. Alhaji Sellu ɓen innaaɓe ɗon découragé woɓɓe. Sabu Alpha ko kañum wonnoo warde. Hannde ɗoo non Alhaji Sellu nodda Alpha koto muuɗum. Alpha le Alhaji Sellu ko ɓe gore, ko hombo e maɓɓe hecci oya? Si Alhaji Sellu wi'i no yewtudude on, fewndo wi'anno Alhaji Sellu no yewtude nun e Mamadi Doumbouya. Fewndo wi'anno yimɓe ɓen no faalaa yo Alhaji Sellu humpondir e Mamadi Doumbouya. Parce que wo jaka le pouvoir se négocie. Hannde ɗoo non si innaama Alhaji Sellu no yewtudude e kañum Alpha Condé. On jaɓi yo Alpha Condé, yo Alhaji Sellu yewtidu e Mamadi Doumbouya. Kono ɓee ɗoo ɓe jaɓaali Alhaji Sellu yewtidu e kañum Alpha Condé. Kon ɗum taskotoɗen ɗon, woodi kadi goɗɗo winnduɗo lettre de démission. Ene, no juhi on ko on ɗo winndi lettre de démission on, o wi'i nder ton o lamitori ko parce que Alhaji Sellu waɗi, maa ɗum parti on waɗi kon ko tawata haray kamɓe ɓe yiɗaali, maa ɓe faamaali. Waɗen non ɗon pause un, yiltitoɗen non e live mo mi waɗunoo. Ka mi wi'unoo woɓɓe, hakke maa ko tawata fii parti on yalti e maɓɓe. Hakke maa ko tawata ɓe nunɗanaano parti on fii yo ɓe ar ɓe juula Lagine, ɓe wakkilino wi'ugol ko ɓe communicanjo lanɗo idii yo ɓe wi'u ko ɓe communicanjo parti. Donc, anndinen ɗon jamaa on, ko kore bonni kocce, ko ɗum wona wi'eede. Kono hari wonɓe e ɓirde ɓen sooɗaaki nen. Onon tawɓe ɓen ɗum ɗin reproche ji ɗi hewtude on, mi yaltinana on ɗo non nanon, anndon wondema naa goonga. Ɓe wonɓe yaltude wowlude ɗum ko nelaaɓe. Ɓen ko infiltré ɓe nun hari. Anndon ɗo non si tawii ɓe lannii nder ton. Yeeto on ɗoo non kañun kadi ko homɓe heddii nder ton. Doomini ɗi wowlunoɗen fii muuɗun, sorobaaji ɗi wowlunoɗen fii muuɗun, culaaji ɗin, ganguuji ɗin. Hee, ɗi fuɗɗike non awa yaltintinde hoore. Ko ɗun ɗoo woni haray ko jogiɗen kon ka miran meɗen hannde. Ko ɗun jogiɗen ka alluwal meɗen ɗoo hannde. Ko ɗun ɗoo faalaɗen yewtude e muuɗun ka tungaru meɗen ɗoo. En yetti non Alla fota fota, en jarni mo tawa ɗon ko kanko woni ko newnani en heyɗintingol nde jonde ɗoo. En torike mo yo waɗan en jonde nden jonde barkinaande. O hawrindina en sababa e ko mi yewtata ɗoo. Fii yo mi addu ɗun ɗoo no ɓuri en newirde. Ɗun hewta on ɗoo kañun kadi no ɓuri en newirde. Si mi addii ɗun ɗoo mi hawriti, mi torike mo kanko kadi Alla. Tawoowo on ko kanko woni ko longinimmi ɗun ɗon. Yo mi hewtin on ɗoo kala kon ko feewi kon ko kanko haray waɗinimmi. Kala kon ko aali kon anndee ko min. Kono fii en luttu taw ka moƴƴi ɗon kon, si mi hawriti yetten mo kanko. Toroɗen mo, ka mi hawriti ɗon onon kadi on hawritu ka jentitagol nanon faamon huutoren. Sabu iɓi ɗoo naɓi yeeso, tan on ɗuuɗiraa en goy. Ɗuuɗa. Hannde ɗoo ko le 11. CNRD ko eɓɓi waɗugol ngol ko e nder ɗee jonte wonɗe e hikkude ɗoo. Gere non, ta accu haa o memminoo si memminoɗaa. Ado an memmingol mo. Jooni non oo live ɗoo, annde hinaa ka itto ɗoo wulaa mi ari yewtugol on ɗoo. Ko ɗun waɗi si mi yewtay hannde ɗoo kadi ɗi welataa on. Mi yewtay ɗoo ɗi haanuɗon nande ɗin. Naa ɗi faalaɗon nande ɗin. No woniri non yettude Alla haa hannde ɗoo, haa ka wewtuɗen ɗoo. Nduu lewru ɗoo woni duuɓi 5 Gibi Toola fuɗɗi yewde ka réseaux sociaux ji. Ñande Alajji en sakkanoo tookuno ko e nder nduu lewru ɗoo. On nanii non goɗɗo mo ɓe sakkidanoo nden ñande ɗoo ko yalti wowli e hoore maɓɓe. Ɓen ɗon fow ko fii honɗun ko hannde ɗoo ɓe yalti? Ɗun ɗon onon on wattanaali lay mun. Haray mi torike on hannde yo on jentoro lan ɓernde e hakkil. Hakkil fii yo nanu faamon, ɓernde fii yo ɓerɗe muuɗon ɗen immo. Sabu si on immaaki, ko fokkiti arde kon no tiiɗi koy, yo Alla dandu ɗun non. Hara hiɗen fuɗɗaade yewtere meɗen nden ɗoo. En toriki Alla yo woɗɗin seytaane ka jonde meɗen ɗoo, no woɗɗindiri hakkunde funnaange e hirnaange. Yo woɗɗin mo e meɗen hara en memindirta, no tawiri non nowru ñaamuru ndun e nowru nanuru ndun memindirta. Amin ya rabbal alamin. Haray no wirɗen non live meɗen on ɗoo, hiɗen fuɗɗoraade mo lanndagol on, onon tawɓe ɓen, on torano. On s'en fout par force, par force le GMD. Troll joyno ka nder live ɗo. Mi tawi ma mi jannga commentaire makko, parce que mi yi'i himo waɗi logo kañum yimɓe sanamu ɓen, sanamuuru ndun. C'est merveilleux, mon général. Himo ɗo, mi alaa mo waɗande publicité, o wi'ay mo ɗo, himo commentude nder ɗo, mi blokata mo kañum kadi, o ara ɗo, o heɗo moƴƴa ko woni e wowlude kon. Usine à troll maɓɓe on. Le général Mamadi Doumbouya va rester, je te le jure. Vous souffrez, hein? Vous, hiɗon tampi. Parce que o yooloto, o yoolodo e konu makko ngun, on tawete e maɓɓe kadi. Kono Alla huɗi on onon. Alla itti fiira e mooɗon. Onon ɓe jokkuɓe o huɗaaɗo. Miɗo anndi no Muusa on ko mi arata mi yewta ɗo ko mi lannaali non taw. Ñande mi ar ɗo mun ka yiite. Mi lanɗo on onon wonɓe e ndaarde ɓen ɗo. On waɗuno ko wi'a ɗon kon, anndintinen ko lanndano ɗon kon. Ko alkamsaare nden hoorugol. Ɗun ko hecciyanki. Alkamsa no weetude juma. Ka binde subaka on, waɗugol astaghfirullah laabi 70. Si weetoyi ñallal juma ngal fow, tuma heɓuɗon feere wo, huɗon CNRD. Fuɗɗoroɗon mo kanko Mamadi, Ammara, Bawuri, Usu Jiga, e kala ɓen, haa kala ɓe annduɗon ɓen communicanɓe, ɓe fof huɗon ɓe. O wawno waɗde, min mi wawno waɗde yettude Allah. Annditen non ko acte en on ni. Jooni non ɗo en feƴƴude ɗon ɗo yon jaabaade. No woodi woɓɓe waɗanɓe e ɗiɗi si ɗum ƴettay. En waɗiino nde ñande live e alkamsaare nden fii anndingol jamaa on, anndintingol ɓe ko ɓe haani waɗugol ngol. Mi yeeto on non wondema ko ko innetee du'a e ko ko wi'etee fii Allah no lanndii gomɗinal. Ko innetee kon la foi, la croyance. Si piiwun hiɗa waɗde kun, ɗa hutitii, hiɗa yawitii, si kun laatoto, kun laatantaako ma. Si ɗa waɗde kun nun, hiɗa felliti, kun waɗay, kun waɗay. Allah wi'i en himo wa'ani en no woniranɗen, Allah inni himo wonani jiyaaɗo makko on, no jiyaaɗo makko on wonirani mo non. C'est-à-dire, sa hoolike Allah no woodi, fii ma an sanga kala o wonante. Si ɗa waɗani e ɗiɗi, si mo woodi, anndu kadi kala ko toriɗaa mo waɗan e ɗiɗi. Mo waawa waɗde, mo waawa wonde o waɗanaali mo. No waawi wonde o waɗanaali mo. Si a waɗii kan, o waɗata. Ɓay a hoolaaki mo, waɗata. Yahen non jooni ka côté scientifique, ka senngo ganndal. Enen hiɗon anndi no woodi ñaamooɓe conndi, fiimooɓe gees, ƴettooɓe kala kon ko caakinta. Si ɓe yehi haa ɓe woni addict, ko ɓe innata kon addiction. Ɓe naɓay ɓe ka innetee centre de désintoxication, ka ɓe naɓetee fii yo ɓe ñawnde iwa ko tawata kon ɓe duudete. Ƴetten ɗoo misal welngal fii ngal. Goɗɗo wuufoowo tankoro, maa goɗɗo tawoowo ƴakkay goro. Si wonii o heɓaali o duudete, maa yaroowo ataaya, si wonii o heɓaali o duudete. Si yehi non hannde kadi haa tawi on tigi waawataa wonde ɓaawo mun, hino woodi ka ɓe naɓetee ɓe ñawndoyee. Si ɓe naɓaama non ñawndegol ton, ko yo ɓe jonne ko tawata hino wayi wa muuɗum, kono naa kañum fii si ɓe duudaama ɗum ɗon itta. Ɗum ɗon non tii ka ɓe jonnetee ɗon, ko ko caakinta goo, kono wa'aa wa ɗum ɗaa. Si ɗuuɗii tun, waɗay ko ɗum ɗaa waɗaynoo kon. Ɓe yeetoto non waɗooɓe ɓen ka laptaaniiji, ɓen kipooɓe ɓe, ɓen aynooɓe ɓe, dankooɓe. Ɓe yeetoto ɓe, si ɓe arii ɓe inni hoore nden no muusude ɓe, wano e piide misal, wuufoowo tankoro so wuufaali, o fiiday, hoore nden muusa, gite muusa, reedu muusa, hara mo tutta, himo giile, ɗum ɗon fow heɓay mo. Ko tuma o heɓi tankoro on woo, o wuufi iwa. Jooni non, si on tigi innaama ɗoo yo wuufu, yo ɗaɓɓu goɗɗum goo, yo ɗaɓɓu wano gosorkun, waɗa ka hunduko mun. Kono kun gosorkun ɗon, hara kono kun mari ko wayi waɗa. Si ɗuuɗii, haray nafaali. Haray wayi wa si on tigi ndikka luttiɗaa. Ɓe yeetoto non ñawndooɓe ɓen. Ɓe inna si ɓe arii ɓe inni on hoore no muusude, jonnee ɓe goɗɗum fii yo iwu. Jonnee ɓe go'o, jonnon ɓe ɗiɗi, jonnon ɓe tati. Kono si ɓe artitii fahin ɓe inni ɓe muuseede, fii wota dose on ɗuuɗu haa tawata hannde kadi ko sifa ko ɓe heɓaynoo ɗaa kon ɓe heɓata. Ɓe inni jonnee ɓe compriméje tawɗe naa ɗum woni nder ton. E piide misal, ɓe ɗaɓɓay ko wayi wa bonbon woy ni. Ko ko ɓe jonnetee ɗaa haray no wayi kadi wa bonbon, ko ko tawata lekki kin no nder ton. Kono ɓe jonnoya ɓe ɗen bonbonje tawa naa lekki ki woni nder ton. Ɓen ne ɓe muru. Ɓay tun ka hakkille maɓɓe ko ɓe jonnaa kon ko kin lekki, no ɓe muriri gite, iway ko woni ɓe muusude kon. Comme par hasard iway. Hara le hinaa kon ko ɓe faalaa ka ɓanndu ɓe jonnaa ɗon. Ko tuma non ɓe inni ɓutti, ɓe ya annda non si ko goonga e si ko fenaande kon ko ɓe wi'i ɗon hari ɓe muuseede. Parce que ko gootel e piiji ɗiɗi. Ɓe arii ɓe wi'i ɓe muuseede kono naa goonga. Ɓe jonnaama non tun ɓe sikki ɓe hendike, ɓe wi'i hannde kadi ɓutti parce que alaa no ɓe muusude. Aa, hari ɓe muuseede. Kono ɓay naa yo ɓe jonne haa ɗun ɗon wona hannde kadi ko battini maɓɓe sifa ko on drogue mo ɓe ƴettaynoo ɗon, ɓe jonne tun ɓay tun ka hakkil zuwata, wona hannde kadi ɓe hoolike e wi'i. Ko non wa'i kañun kadi fii du'agol. Si a hoolike ko goonga, ko du'iɗaa kon battinay, battinay. Médecin ɓe ɓen ko ɗun ɓe innata ko effet, ko placebo, mi sikke ko non ɓe innata on effet ɗon. Tuma ƴettuɗaa lekki kin, hooliɗaa ki ndikkinay, ki ndikkina hay si naa kañun lekki kin non. Kono ka hoore ma waɗa on effet ɗon. E on waɗoowo on non ka hoore mun kañun kadi hay si ƴettii fus nafataa. Ko non wa'i. Jooni non, ko ɗun waɗi si fuɗɗorɗen nden yewtere, wonande ɓen ɓe tawata ɓe nanaali français on, gibi hankin haa heɓi hannde ɗoo, en heɓii yimɓe bus addanɓe en audioji ka ɓe wi'i ka ɓe hoyɗi kon. Woɓɓe tawa ko e alkamsa on no weedde juma ɓe waali ɓe hoyɗi. Woɓɓe inni ko min ɓe hoyɗi, kono min ko ɓe hoyɗi lan ko mi alaa yewtude. Min kadi non mi yeetoto on ko mi hoyɗi, ko tawata ɗun ɗon ko min hoyɗi. Ado d'ailleurs e waɗde ɗun ɗon. Goɗɗun e mun ko tawata d'ailleurs waɗiino heɓiino jonte, maa heɓiino lebbi, gibi mi hoyɗi ɗun ɗon. Kono onon ko artiran ɗon en ɗoo kon on hoyɗi, welii lan moƴƴa fii honɗun? Ɓe woɓɓe goo ko wonɓe intérieur, woɓɓe ko wonɓe extérieur. E nder extérieur on kañun kadi ko e leyɗe buy ɓen tigi woni. Kono ɓee ɗoo fow ɓe hoyɗii Mamadi, ɓe innili hari woɓɓe ɓen inna hari gibi on adi ka laamu hari ɓe hoyɗaali mo. Ɓee ɗoo fow kañun kadi ko hoyɗi mo kon ko piiw gootun kun heɓi mo. Min non, du'a an on toujours ko mi waɗata ko du'a fewtinɗo ko heɓunoo kon Fir'awna. Ko mi wi'ata an Allah, foolinnooɗo on annabi Muusaa e hoore mbileeɓe ɓen, foolin men. An Allah, foolunooɗo on Fir'awna, yooli mo, kanko e yimɓe makko ɓen, yooru CNRD e yimɓe muuɗum ɓen. An Alla, sortunooɗo on Banii Israa'iila e tampereeji Fir'awna ɗin, sortu men Gineyenɓe ɓen e tampere CNRD. Ko nii mo woni e waɗirde du'a on. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiina, kañun kadi ka yewtere mi wowluno fii yoolagol. Ɓee ɗoo kañun kadi tato non ko ɓe addi kon, ɓe wi'i ɓe hoyɗi yoolagol hino nder ton. Woɓɓe goo hoyɗi wo CNRD hino e hoore falo. Himo faalaa wo lumpitude e ngon falo. Himo darii e calun. Calun kun o darii muuɗum kun, kun heli. Leɗɗe ɗe ɓe reenunoo ley ɗen wo tawi hino wayi wa fello ngon Damdi Mali. Wi'eton koyɗol ngol no ngol woniri non. Wo hino wayi wa Damdi Mali. Hiɓe reeni gaɗa on, himo darii gaanin. Hiɗen anndi non mo no darii Damdi Mali, a yi'ay leɗɗe ley, hara aɗa darii e seere. Wo ari o darii ɗon e calun, juuti tukun. Tawi Damdi Mali on woɗɗaa ko yo diw tun o hewtoya ton. Salndu ndu o darii e muuɗum ndun ndu heli. Ɓay ndu heli, leɗɗe wonnooɗe ley ɗen, pitaaje wonnooɗe ley ɗen wonti ndiyan. O yani ka nder ndiyan ton, o yooli. Ɓee ɗoo hoyɗi ɗun. Woɓɓe goo kadi wonɓe Angola, ɓee ɗoo hari ko sonnaaɓe. Woɓɓe goo kañun kadi Angola ɓe hoyɗi. Ɓe inni ɓe yi'i mo kanko Mamadi. Himo unoo e nder ndiyan. Ɓay o unike ka nder ndiyan, hélicoptère un, mi sikki de ko ɓen ɗon ɓe inni de wo ɓe hoyɗii mo, himo fii lumbugol Kaasa, himo e lansun. O fuɗɗii yahude lumbitugol wo yaha Kaasa. Parce que wo ɓe inni wo ataaka ka palais, o inni yo lumbitu non o yaha Kaasa. Laakun kun o woni e muuɗum kun, kun waylitii. O ukkii ka nder ndiyan. Ɓay o ukkike ka nder ndiyan, hélicoptère wal wahay no surveiller. Ɓay ngal yi'a unike ngal, ay wo ngal wongi hoore ɗon fii no ɓe ndaara no ɓe ƴawnira mo. Kangal kañun kadi ko way wa hendu wo wippii ngal, ngal fuɗɗii yiilondirgol, ngal yiilondir, ngal yiilondir haa ngal uni. Ɓee ɗoo non ɓe inni, wo ko ɓe yi'i ka koyɗol ngol ko kun hélicoptère un, hiɗon annditee saa'i ɗoo famille espagnol ɓe arno no waɗde tourisme Manhattan, hélicoptère un maɓɓe kun, kun waɗi accident, kun yiidi, kun yiidi haa kun unni ka leydi. Wo ko no ɓe yiirnoo non ka ɗuma ɗon, ko non kañun kadi ɓe yiiri wo hélicoptère wal ngal, ngal yiilondir, ngal yiilondir haa ngal uni ka nder ndiyan. Non seulement o yani kanko Mamadi ka nder ndiyan, o loƴƴike, arnooɓe wallugol maɓɓe ɓen kañun kadi ɓe ari ɓe loƴƴi. Ça, c'était très bien. Woɓɓe goo kañun kadi ɓe inni wo ɓe yi'i mo cortège on hino feƴƴude ka autoroute ka Prince wa. Ko way wa wala walaari ari waɗi tappi cortège makko on pum. Woɓɓe inni ko otowal makko, ko otowal makko ni mo ka nder cortège ɗon. Woɓɓe inni o alaa nder ton. Ka woni e wowlude ɗun ɗon, wo o yaltintini hoore nden yimɓe ɓe yi'i mo. O yaltini junngo ngon fii yo ɓe wallu mo. Ka o innata o towni junngo ngon ɗon fii yo walle, tawi ko tellen Bambeto, binde ka pont. Kun pallun wonkun kun iwgol ngol ka mosquée, on mosquée mo annduɗon ɗon, mosquée turco on, wo ndiyan goo non way wa si tawi hara ko château d'eau wonnoo tellen kooloo maari ndin ɗon. Ɗan ndiyan ɗon wo ɗan wiɗi wuu, ɗan ari. Wala walaare, ɗan tappi mo. Ɗoo yo ɗan hammir senngo Hamdallahi on, ɗan tappiri mo, ɗan deviiri, ɗan jokki jurol ngol ɗon, ɗan hammiri mo terlen kippe on, wo ɓe yi'i mo haa tawi o naatoyi ka nder maayo. Maayo wontirngo ngon senngo ka hôtel o woniri ton. Ko ton wo ndiyan ɗan, ɗan rewi ambassade États-Unis on ɗon, ɗan rewi kun pallun on ɗon fop haa ɗan hewtinoyi mo ka nder maayo. Ɗon kañun kadi o yoolii few, ɓe yi'i mo o yoolike, o luttaali. Ene yeetee lan ɓee ɗoo fop, ɓe hoyɗay ɗun ɗoo fow tawa ko meere. Ɗun ɗoo fow, enen ko welo welo wonani en. Sabu en waɗu ɗun ɗoo, alkamsa no weetude juma. Ɓee ɗoo ɓe hoyɗa ɗii ɗoo fop ɓe addana en, c'est un très bon signe. Anndon non, ko honɗun CNRD woni critiquirde ɗun ɗoo fof, ɓe immina yimɓe yo critique, parce que ɓe anndi kuddi ndin nanngay. Ko onon yawitii kuddi. Du'a kañun kadi nanngay. Ko onon yawitii du'a. So faalano yiide mo, ko honto ɗiɗo battinta, yiyee mo kuddi rewi e muɗum, yiyon non ndin kuddi kon ɗum yaltinanoyta mo. Yiyon kañun kadi on barkinaaɗo no heɓi satteende, yiyon kon no yaltirta e mum. Awa si tawii ko ko waɗɗen ɗo e waɗi, ngii réaction wii ɗo fof waɗi, haa tawata trollji maɓɓe goo hino ka nder live ɗo, ɓe anndi e memi ka muusi ɗon. Kono ko maa ɓe rewrira e woɓɓe, ko onon yawitii. Goɗɗo kono o janngiri wo o anndi mbawdi Alla ndin. Ɓe ɓe wonɗo yiide ɗo non hannde hulii kon ko wonɗen waɗde ɗo, ɓe ardande ɓe inna wondema julɗo huɗataa, ko parce que ɓe anndi on julɗo ɗon si huɗii kon no battinirta. Iwen ɗon non jooni aren e plan maɓɓe on non jooni ko honno ɓe eɓɓiri, ɓe aray ɗo, ɓe annonça o candidature makko. Mi yiɗe balɗe ɗo yimɓe no waɗde erreur. Inna yo annonce non candidature on, so annonce ko on non o fuɗɗoto heɓude difficulté. Non, non. Ko ella njano non. Mamadi, na on habbo awo ara annonce candidature makko. So annonce candidature makko on, koko minnuno on ko ñande 31 décembre no naatude 1er janvier 2025. Naange ngen nge fuɗira e funnaange, nge mutira e hirnaange. Bimbi weetay a huɓɓinay motooru ma, mo oto huɓɓinay oto muɗum, yahon ka golle, jam waalo tallo. Rien, absolument rien, fuy waɗata. Rien, absolument. Si ko ɗum ɗon habbi ɗon, CNRD no anndi ɗo Alajji Sellu ko honɗum jooɗodi, hino anndi Alpha Seeɗa de ko honɗum jooɗodi, hiɓe anndi ɗo mo kala ko honno jooɗori. Donc, ɗum ɗenƴinaaɓe few. Ko honɗum retandini mo ɗo? Ko stratégie de communication mo ɓe waɗata on par rapport e mum. Ko honɗum no woni on stratégie de communication? Mamadi no anndi wowlino haalaaji buy, ni moi, ni aucun membre de mon gouvernement, encore moins de cette transition ne sera candidat. Ka haala ɗon o anndi ka circulde. Yo o ɗo artoya inna, j'ai décidé finalement je me porte candidat, no sattani mo seeɗa, no sattani ɓe. Ko honno non ɓe eɓɓiri ɓe waɗa e jentite moƴƴa kupoɓe ɓen kañum kadi sino faala fuɗɗo ɗo. CNRD ko procédure de parrainage woni e waɗude. Ni on yii liste ji innama déposama. Parrainage on woni permis. On nani kañum kadi ko Moussa wowli ɗo kon. Ko honno non ɓe warrirta? Ko organisation ji ɗin yaltata, organisation kala tuma ɗe balɗe ɗo fof ka ɓe waɗi meeting, kala ka ɓe waɗi fottugol ɗe balɗe ɗo. O wi'ay rewɓe ɓen innoya, le réseau des femmes a décidé que Mamadi sera candidat. Ɓe yaltinay kan haala. Les imams ont décidé que Mamadi va être candidat. Le syndicat des transporteurs, les mareyeuses, ɓee ɗo fop, les enseignants, ɓee ɗo fop waɗay déclaration ji. Ɗe balɗe ɗo, o yi'ay ɗin déclaration ji moƴƴa non. Ɓeyda ɓe landike mo yo wonu candidat. Yaltande makko aranere nde o attata yaltude nden, ko ɗum o wi'oyta e mayre. O aray taw o félicita jamaa on fop golle waɗɗe ɗen. O félicita climat waɗuɗo on fii affaire o référendum ɗo. O weltora, o rappela, o anndintina. Il y a quelque temps, woɓɓe sikkuno ɗum waata waɗde. Retour à l'ordre constitutionnel on, hannde kadi n'est qu'à portée de main. Mi répéta non phrase ji ɗin. No ɗi winndori non fii yo ɓe anndu, ko nous connaissons même texte ji ɗi ɓe winndi ɗin. Kono mi woni e yaltinirde ɗum ɗo, ko fii waɗugol ɓe en difficulté. Parce que hannde kadi, ils sont obligés de changer le plan. Parce que ɓe anndi on plan ɗon humpitaama. Onon ko mi yeeti on ɗo, na Lagine goy winnda. Ɗum ɗo ko winnda ɗum France. Naɓa Gabon, naɓano Tchad, hewti kañum kadi Lagine. Fii on anndu moƴƴa, là où ils sont cachés là, là nous c'est là, nous c'est là on dort. Wawɗo kaka hoore tappete. Wawɗo kaka hoore tappata, wawaɗo kadi kaka hoore tappete. Sortie makko arano on mo waɗoyta ko félicitugol jamaa on ɗiɗo fof. Anndina non hannde kadi o retour à l'ordre constitutionnel mo fof faalano. Hannde kadi o hewti. O nanii non jamaa on ko wii ko ngo féliciti ɓe tawata ɗon ɗo déjà taw ɓe jaɓii o ɗuma ɗo o référendum ɗo e o pourcentage mo ɓe jaɓiri ɗo. O anndi combien de fois jamaa on hino adhéri ko woni e waɗde ko. O weltori ɗum ɗo. O nanii kañum kadi ko ɓe yewti kon, o jaaboto ɓe en temps opportun. Ko acte numéro 1 on ni. O acte numéro 1 ɗo, numéro 2 de, acte numéro 1 on ko ɗi mouvement ji soutien ji yaltooji ɗe balɗe ɗo. Ɗi wi'oyay non wondema kanji ɓe alaa candidat sina kanko. O parrainage mo ɓe waɗi ɗo fuu ko kanko ɓe eɓɓi ɓe portay candidat. Parti politique ji goo kañum kadi inna décidi ko kanko wonata candidat maɓɓe. Ɓe yehi ɓe déposino, ɓe waɗino ɗum on fof ko waɗetee kon. Woɓɓe hay e woodi inno ɓe, ɓe yoɓay mo caution o. So yaltoyi non o wi'oya ka acte 2, o nanii ka ɓe wowli kon, il va réfléchir, o yiltitoyto e maɓɓe. Ka haala ɗo kañum kadi ka bugite un peu partout. Ko ko waɗi o discours makko, o féliciti ɗo jamaa on fof, partenaire ɓe ɓen fof, o welto ko tawata kon, o retour à l'ordre constitutionnel laatoto woni cette année. O prometa non, kon ko ɓe wowli ɗon kon kañum kadi, il va le répondre en temps opportun. Acte numéro 3 on non, tuma ɓe yaltoy non, ɓe waɗi ngi propagande ɗo fop, ɓe inni ɓe ari ɓe déposi innde makko nden, ɓe waɗi kamɓe kadi ɗum ɗo fof, kono o jaabaaki taw. O yaltoya non, o inna, "Je vous ai entendu." Sifa ko Ouattara yewti kon. O yi discours Ouattara on. no waɗirno suspense on ɗo par rapport e présentagol makko ngol ɗo. Entre temps non ɓe yi atmosphère on, jamaa on réagi sali, rien ne s'est passé, ɓe andi hande kadi marsi. On andi wonɗo e ukkaade e ndiyam wulɗan, ma e diidere luggunde. On ti adora e naadugol koyngal ngal, ma ndaara leggal ukka. Yi'a leggal ngal ko haa honto ngal yehi. Si andi ko no luggiri, si o yollo. Mamadi no ɓuri on on fop hulude fewndo ɗo conséquence ko woni e waɗde ɗo ko. O gaynaali fellitude mo andi. Aw ko ko waɗi ɗo kon no Madagascar, ɓurti non kañum kadi hulɓinde mo, ɓurti ɓe hulɓinde kamɓe ndundarankeeɓe ɓen fop. Hulɓini hay France. Fii kala non, France no tawa e mum kañum kadi. Mais yiltitoɗen Lagine, yewten ɗon wota en perdu fil on. Si o yii non ɗe balɗe ɗo fof ɓe yalti wowliiɗi haalaaji ɗo fof, jam waalike tallike huunde, mobilisation fus waɗaali ko wonɓe e wiide yalte, so waɗoyi men yi'oy, kanko mo andi haray hannde kadi ko faalaa ko laatike le temps court, e mo andi kañum kadi, plus le temps court, plus kamɓe ɓe waɗde golle. So yaltoyi non o wi'i, sabu ko tawata kon ɓe forcii mo, sabu ko tawata kon ɓe jonnii mo confiance, o inna o confiance ɗo, il faut que o mérita confiance on. Ko nden ñande non o wi'oyta de je suis candidat. O inna j'accepte d'être votre candidat. Ko ɗum o wowloyta. Ça, c'est l'acte 3. Acte 4 on, o yaltata fes, o waɗa campagne. O yaltata o waɗa. Ko jamaa on yaltata waɗana mo campagne makko on. Si protestation ji waɗi ka acte 5, o accoya non ɓe innooɓe ɓen hannde kadi no yaltude kala ka o anndi yaltooɓe no woodi o ara o nannga ɓe. Voilà no eɓɓiri non. Kono ɗum waɗi si mi yalti mi weƴƴitani on ɗum ɗo. Ko fii on anndu pendant que meeting ji no waɗeede États-Unis, pendant que haalaaji no wowleede ka nder plateforme ji, ko ɗum ɗo CNRD faala. Ɗe balɗe ɗo, d'ailleurs, ɓe jonna en ka hilnoɗen, ɓe yaltinana en yimɓe ka ɓorti, ɓe yaltinana en scandale ji, yewten fii ɗin, yalten e essentiel on. Essentiel on, ñallal feƴƴungal wo CNRD kañum no waɗde cuɓal. C'est ça qui est vrai. Ko lutti kon, ce n'est rien. Mi weltori non discours Alaji Sello on. C'est bien, Alaji Sello yalti wi'i désormais, il faut faire partir Mamadi Doumbouya par tous les moyens, y compris par la force. C'est bien. Alaji Sello, c'est bien kon ko yaltuɗo yewtuɗo non. C'est bien. Mi weltori. Mais miɗo mari landal. Miɗo maapi seeɗa, miɗo aani. Fii on ɗum Alaji Sello acci haa tawata ko mois d'octobre 2025. Alors que ko ko ɓe woni e waɗde ɗo, il devait faire ça dibirone. Fii on ɗum Alaji Sello acci haa hannde ka hewti ɗo, tawa ko hannde ɗo Alaji Sello woni e wirde qu'ils vont faire partir Mamadi Doumbouya par tous les moyens. Ko honto ɗin moyen ji woni? Ɗin miɗo lanndii ɗin. Ko honto ɗin moyen ji? C'est bien beau, c'est bien. Pour enfin, Alaji Sello totti ka himpaare, c'est bien. Woɓɓe inna e niɓɓude no ɓuri tultude. Mais hannde ɗo, mois d'octobre, à quelques semaines, 28 novembre on, ka ko 28 décembre on. Ko honɗum woni ko Alaji Sellu jogii hannde ɗo? Ko tawata ɗum ɗon si ɓe memmini, ɗum ɗon itta e mo kanko. Miɗo mari ngal lanndal. Fewndo ka men wonno ka collège, ka lycée plutôt, meɗen marno professeur ɓe. Jannooɓe men hari géographie. Mi wowlata ko ka collège e ka lycée fof ɓe jannata min, kono ka collège ɓe ati lan jannude. Koko mone wolde ɗo, ka collège ɓe yewtayno ɗum. Ɓe inna y a quatre choses qui compromettent un résultat. Wo faire ce qu'il ne faut pas faire, ne pas faire ce qu'il fallait faire, faire ce qu'il faut faire, mais mal, ou faire mal ce qu'il faut faire, faire bien ce qu'il faut faire au moment où il ne fallait pas faire. Wo ko piiji joyi, piiji nayi bonnata haaju goɗɗo. Ronkugol waɗugol ko haanano waɗeede kon. Waɗugol ko haanano waɗugol kon. Waɗugol ko haani waɗugol kon, kono no haanira non, c'est-à-dire on tigi waɗa hara moƴƴinaali. Waɗugol ngol, kono hara moƴƴinaali ko waɗi kon. Moƴƴingol ngol ko waɗi kon, kono e saa'i mo tawata na fewndo ɗo wonno waɗde. Yarli ko ado, maa ko ɓaawo. Miɗo huli ɗo wota taw hara UFDG Alaji Sellu, hiɓe on moyen tati e ɗiɗo. Faire ce qu'il ne faut pas faire, ko habbagol no jonna CNRD. Faire, ne pas faire, mi fuɗɗo. Wo ko bonnata, ko waɗugol ngol ko haanaa waɗugol. Waɗugol ngol ko haanaano waɗugol, ko jonnugol no CNRD. O tan ɗo fof haa hewta hannde ɗo, si inna non hino déclarude o hostilité ɗo. Ɗum ɗo haanaano. Kono kamɓe ɓe waɗi. Ne pas faire ce qu'il fallait faire. Ko tawgol ngol nun ƴettayno pehe ɗen fof hawtindira e majje ko ko ɓe yewti ɗo kon hara innaali ko piyun gootun tun. Faire ce qu'il faut faire, mais le faire mal. C'est-à-dire waɗugol ngol ko haani kon kono waɗiraa no haaniri non. Ko yawgol ngol wona États-Unis ɗo. À des milliers de kilomètres, kanko Mamadi ka woni ton, waɗa discours inna qu'on va le faire partir par tous les moyens. Ɗin moyinji miɗo humpaari. Ɗiɗo tati, mi watta non e majji honɗum. Tawgol ngol waɗay non kañum kadi ko haani kon, kono harana e saa'i haano ɗon. Miɗo anndi non welataa woɓɓe ko ko mon e yewde ɗo kon, kono non minniri on non. Mi wowlataa ko faalɗon nande kon, kono mi yewtay on ko haanɗon nande kon. Fewndo mi yaltuno, mi inni Alajji Sellu e kañum koto mum Alfa no haani jonindirde juuɗe. On tuma mi yaltanoo ka ɗo, mi waɗa ɗo luyru. Mi wenganoo ka on tuma, alaa ko wowlanoo ka ɗo. Hannde ɗo non, ɓen wonɓe yewtude ɗum, curieusement, discours ji ɗin ɗi change, c'est bien, miɗo weltori, mi yaltataa ɗo kadi mi fela e gooto, mi weltori. Kono ɗo kadi miɗo lanndii on jamaa. Fii honɗum ko maa leydi ndin e kammu ngun duɗɗindira taw si waawen anndude ko haanɗen waɗde kon? Fii honɗum? Fii honɗum? Awa hino teddungal mon ɗo jamaa, ɓe wonɓe yaltude ɗo nanga wi'ugol Alajji Sellu a très mal fait. Alajji Sellu ko ɗum ɗo haanunoo waɗugol gibi neeɓi. Fii honɗum? Mi yeetike en règle numéro 1 ou 2 e ngo cippiro meɗen ɗo, ɓawto en fawaade e Allah. Ko anndugol ngol ndundarankeeɓe ɓen fow si ko ɓe heɓu doole hoore yimɓe ɓen, ko ɓe senndito ɓe. Ɓe waɗa ɓe peccoy peccoy, ɓe ndaara ko honɗum ɓe waddindirta ɓe. Si ɓe waddindirii ɓe, hakkundeeji maɓɓe haray moƴƴa. Ɓatondirgol Alhaji Sellu e kañum Alpha Condé. Na yimɓe ɓen ndaaroton, na kamɓe ɗiɗo, na Alhaji Sellu ndaaroton, na Alpha Condé, na kadi partiiji maɓɓe ɗin. Ko yo ndaaru yimɓe iwtirɓe ɓaawo maɓɓe ɓen. Hannde Alhaji Sellu ɗo duwaaka ndaarude kañum hoore mum. Inna si mi waɗii ɗum ɗo, ko ɗum ɗo tuunintanmi. Si mi waɗii ɗum ɗo, ko ɗum ɗo mi heɓata min Sellu. Na ɗum Alhaji Sellu haani ndaarugol. Alhaji Sellu hannde si acciray goɗɗum, na ɓay ɗum ɗon tuuninay ɓe dolokke. Si ɓe ƴettay goɗɗum kañum kadi, na ɓay ɗum waɗanay ɓe labunde. Na ɗum. Ko ɓe ndaaru kon ko ɓe ƴetti ɗon, tuuninay ɓe dolokke. Kono iwtirɓe ɓaawo maɓɓe ɓen, kamɓe dolokkeeji maɓɓe ɗin tuunay. Si ɓe ƴetti goɗɗum, ɗum ɗo hannde uurinay ɓe. Kono est-ce que ɗum ɗo luɓɓinta iwtirɓe ɓaawo maɓɓe ɓen? Ko ɗum ɗo woni lanndal ngal Alhaji Sellu haanunoo lanndugol. Leaderjo kala kañum kadi ko ɗum ɗo lanndoto hoore muɗum. Ko ko ɓe huli ɗon ɓe daɗata. Kono hatta ɓe daɗa, ko ɓay ko ayɓe maɓɓe. Ino inna non gaño ma, hay si a añanii mo, amanii mo e feto, o innay a wiccii mo loope. Ndaa ñande mi fuɗɗike yewtere nden, kono mi lannditaaki nde. Alhaji Sellu Gibbi fuɗɗii waɗde politique. Mi yewtiraa ɗum ɗo non fii ɓay haray innaama, o waɗii ko Toola wi'unoo kon. Na ɗum mi woni e yewtirde ɗo. Onon tigi non ɓenndini hakkil moƴƴa ndaaron. Fii yo yi'an hoore mon ko mon e wowlude ɗo kon. Ɓe Madagascar ɗo, na quartier gooto yalti goy. Madagascar ɗo, hinaa saare wootere yalti. So yii Andry Rajoelina inni retiri ko wi'unoo kon, o révoqué ministre ɗumaajo gouvernement makko on, o nomi premier ministre jo tawɗo ko sooriijo, ko anndugol makko ɓee sooriiɓe ɗo e ɓee population ɓe ɗo, si ɓe jonnindirii jooni juuɗe e maɓɓe, ɓee ɗa wippoto jooni. Hannde ɗo Mamadi no mari kulol ɓurngol ngol, no mari satteende ɓurnde nden. Puisque non Alpha Condé, président Alpha Condé, lutte politique muɗum on tun ko 40 ans ko o wi'i kon. O fuɗɗinoke gibi tan Sékou Touré, o parcours ngol jurol ɗo ngol waawataa wonde jurol yaniroowol ñallal gootal 5 septembre. Ça, c'est impossible. Anndi ton non Alpha Condé, président Alpha Condé woni président FEANF. On FEANF tawɗo ko Fédération des étudiants d'Afrique noire. Ko on organisation ɗon waɗi indépendance yo heɓo e nder Afrique. Pays africain ji ɓurɗi ɗin ko ɓee ɗo woni sombo muɗum. Donc mo mari on esprit ɗon, mo mari on expérience ɗon. O woni président la Guinée. O woni président Union africaine. O woni président CEDEAO, si mi faayaali. Ene, ɗon sikka oo ɗoo heɓay ɗii ɗoo fow. Ɗii ɗoo ronka battinde e kala piyun kun o nangi. Ɗoo taw ndaaru neɗɗo on, ndaare parcours makko on. Oo ɗoo o wonay duuɓi 11. Himo andi ƴawru kun e joldu kun. E nder ɗin duuɓi 11, o soodi condi, o soodi njanɗe. Himo mari kañun kadi condi, mo mari njanɗe. Goɗɗi e muɗum ko tawata o marino ɗum gibi tawno hari o hewtaali taw ka laamu. Mo mari o expérience ɗo, mo mari o mentalité ɗo. Na fii hannde o nawi. Ene, onon hiɗon sikka goɗɗo waaway fokkintinde hannde ɗo ko woni doole, acca o ɓaawo. Yeetee lan. Hiɗon sikka o, e hoore ko ko jogii o expérience makko ɗo fow, ɗii ɗi mi linti ɗo fow, fuɗɗinoke dartaade Sékou Touré, dartike Lansana Conté. E hoore ko dartii ɓee ɗo kon fow, o tuumiraama ko waɗunoo kon on tuma. Ene, hiɗon sikka oo ɗoo ko maa o tindine ko waɗata? Oo ɗoo o wonay ɗii duuɓi 11 ɗoo fow hara o alaa mbuuɗi. Ene, o wonay ɗii duuɓi ɗoo fow kanko hara gibi o fuɗɗii o lit makko ko paykun, ko ɗun ɗoo tun o andi. O alaa ɓiɗɗo mo maapori, o alaa ɓeyngu mo maapori. Ene, hiɗon tanƴini oo ɗoo ɗii relation makko fow à l'extérieur. Si heɓete ɗoo hannde nokkuure nde tawata ko e mayre wonetee, ko waɗi woo fokkintiniree ɗon. Hiɗon tanƴini oo ɗoo goɗɗo waaway wattirde o ɓaawo. Ɗoo mi yewtiray on tun woni taw hakkil. Fii yon yi'u andon oo ɗoo mi yiɗi mi añi. Onon yiɗuɗon añuɗon oo ɗoo waataaka wattiraade ɓaawo. So nani e saa'i Amadou Tamaro Camara wonɗon ka kaso inni le RPG est tellement gros qu'on ne peut pas le mettre de côté. Ko yimɓe ɓen on no yewde fii mun. Kono ko mawɗo on o faandi. Mi haaɗa wa ɗon, mi arta non jooni Alhaji Sellu. Alhaji Sellu ɗoo no mari popularité few. Alhaji Sellu hay si a addii ɓe e berɗe, mayɓe ɓen immoto yalta immo. Ɓe kellana ɓe, ɓe waɗana ɓe bende fuul. Ko ɗun ɗoo kadi Alhaji Sellu yiɗi. Ɗun ɗoo kadi ɓe waawi ɗun ɗoo moƴƴa. Hiɓe mari ɓernde, ɓe mari expérience. Le seul ministre golluɗo, jonna projet, tawɗo on projet on ko financement occidental. Projet on exécuta haa lanni, mbuuɗi ɗin heddii, na de wi'ee ɗi lanni yo avenant waɗe. Mbuuɗi yo extra ka lande, yo mbuuɗi goo lande. Mbuuɗi heddii, ɗin mbuuɗi ɓe hunii ɗi ɓe addi ɓe jonni ɓen tawnooɓe jonni ɓe. Donc si ko sengo ka intégrité wi'ugol ngol ka nunɗal, ɓee ɗoo no anndiraa ɗum. E neyi ɗon sikka ɓee ɗoo pendant 11 ans ko ɓe waɗi kon ka gouvernement. E pendant 11 ans ka ɓe waɗi kon ka opposition, 22 ans goɗɗo no e politique. Ɗon sikka Alhaji Sellu ɗoo kañum kadi heɓaali relation ji, heɓaali expérience, heɓaali base solide. Si hara hannde ɗoo padre fokkintini goɗɗum e hoore ɗiɗi o mari ɗoo fop. Fii honɗum padre hino décidi kañum kadi waata waɗde goɗɗum tawnaali Alhaji Sellu? Donc en anndi jaka UFDG kañum kadi Alhaji Sellu e militant mum, kañum kadi ko huyre njanɗunde nde tawata nde waataake wattireede ɓaawo. Hiɗon tanƴini hannde ɗoo. Padre fokkintini ɗoo ko fokkintini ɗoo kon fow. Ɗon sikka hannde ɗoo padre waawa yiltitaade ka laamu, hara hannde ɗoo waɗu ko waɗi o ara o itta ɗoo kañum Mamadi. Ɗon sikka o waawa jooɗaade e nguu laamu ɗoo, ɓawte o darteede ɗii duuɓi ɗoo fop, o yi'i o waawataa naɓude ndii leydi ɓee ɗoo tawaaka. Ɗon sikka oo ɗoo hannde waawa e artude o jooɗo hara en tawaaka. Absolument jaabawol ngol ko wondema gasata. Ɓee ɗoo ɗiɗo no gooto waawataa waɗde goɗɗum ɓaawo goɗɗo. Ko ɗoo non fotini muraadu ndun, parce que Alla kafii ɓe hannde kadi ɓee ɗoo ɗiɗo ɓe tawnoo hankin hari ɓe fondi gooto e maɓɓe accantaa oya. Alla ka ñenƴal makko, ka mbawdi makko, ka honto mi, ka yurmeende makko. Ɓee ɗoo hankin ko ɓe wonnoo pooɗondirde, ɓe pooɗondiri ɗon, goɗɗo ari tawi ɓe ɗon sorti goɗɗum juuɗe maɓɓe, kañum dogidi e mum yehi jooɗoyii ɗa. O fondi non, si o jaɓuno tun o yehi ɗa, o inna o aree sende ngaray no gasa. En faamotirayno e makko. Kono o deesidi ɓee ɗoo ɗiɗo fii maɓɓe yewtetaake woni few. Hannde kadi ko ko ɓe waɗi ɗoo kon fow, oɗa duuɓi 40 ɗin ka combat. Oɗa duuɓi 40, duuɓi 42, duuɓi 20 e goɗɗum ka politique. Oɗa duuɓi 40 e goɗɗum kañum kadi ka politique. Fow, fow, 50 sa hawtindiri. Ɓee ɗoo ɗiɗo, Expérience ji maɓɓe ɗin, si ɗi fow a hawtondiri ɗum, nous sommes en train de parler de 90 ans, si fow hawtondiri, ma 70 ans, si fow hawtondiri. Ene onon hiɗon sikka kiikalaajo mo duuɓi 70 no waawi e dirnireede nii tun koye paykoy ɗoo, koye duuɓi 40 e goɗɗum no waawi arde ittira ɗum nii. En fait, ko mi faalaa wiide fii yo haala kan raɓɓi ɗum. Ɓe ɓe on ɗo yaltude ɗoo fof, yi'ay no waɗi ngii bruit ɗoo fof koye penaale ɓe woni. Ko wonɓe aigri, ko huluɓe. Fii honɗum? Mi anndina taw, RPG kam woni e yewde ɗoo nii alaa. Parce que RPG mo Alpha Condé créé on ɗoo, na on hannde ɗoo yehi tawtoy CNRD. Yawɓe tawtoy CNRD ɓen ko innde maɓɓe ɓe yehi ton. Kono non ɓe yaadi ton innde RPG ɗen, ɓe wi'i ko innde RPG. Hannde ka wonɗen yewde ɗoo UFDG alaa. Parce que UFDG mo militant ɓe Alaji Sellu on wi'i no habbi, na on UFDG hannde ɗoo woni e wowloyde ka gouvernement. Na on. Puisque non hannde ɗoo UFDG goo no woodi, RPG goo no woodi. Kono Alpha Condé jo goo alaa, Sellu Dalen jo goo alaa. Wotan yewtu en fii UFDG, wotan yewtu en fii RPG. Ɓe wonɓe yaltude waɗa on discours ɗon fof, c'est des poltrons, c'est des trompeurs, c'est des aigris, c'est des frustrés. Mi holla on non seede ko aigri ɓe, ko frustré ɓe. Hiɓe yaltude ɓe inna hannde ɗoo Alaji Sellu hersiniiɓe, Alaji Sellu moniniiɓe, Alaji Sellu yaltaniiɓe ka ɓe sikkaano ɗon. No woodi non woɓɓe e maɓɓe yahooɓe yewta haa nannga hoore muuɗum. Ɓe inna pendant les 11 ans, waraaɓe ɓen fow ka axe, justice waɗaaka, hiɓe lanndii justice. On mo ɓe woni e lanndaade ɗoo yo justice waɗe, ils sont en train de demander la mauvaise personne. Parce que hannde ɗoo, si goɗɗo inni Alaji Sellu, yo Alaji Sellu exige justice, ma ɓe lanndike yo justice waɗu e hoore gestion Alpha Condé on. Qui est mieux placé que kamɓe géruɓe ɗoo leydi ndin pendant 4 ans, pendant 5 ans? Si tawno ɓe ko ɓe sincère waɗugol non justice, ɓe waawataano kombinude procès 28 septembre on e procès ko waɗi kon fof pendant les 11 ans. Fii honɗum ɓe waɗaali ɗum? En fait, ko mi faalaa on wi'ude, ɗi troll ji ɗi ɓe woni e nelde ɗoo yo ar buusa en noppi ɗin, wowla ko woni e wolde ɗoo kon ka réseaux sociaux ji, yo ɓe fewtu CNRD. Ɓeyna CNRD yo yaw juge hoore mum. Parce que en réalité, procès RPG, procès 11 ans ji Alpha Condé ɗin, ko sooriiɓe ɓen haanaa ñaaweede ɗi. Parce que ɗii duuɓi 11 ɗoo fow, à part ko waɗunoo kon entre les deux tours, ka woɓɓe memminii Sigiri, woɓɓe memminii Kerouan, ɗuma kan honno, Kouroussa, woɓɓe memminii Kankan, raɗii raɗaa ɓen ton gere wa'i, mi yi'aali ka militanjo ƴetti leggal sutani militanjo goo. Mi yi'aali. Onon stratégie o fuɗɗinoke gibi 2010 goy. 2010 kañum kadi fewndo alliance on waɗi entre Cellou Dalein e Sidya. C'est les mêmes on tuma kañum kadi yaltuno nangi noddugol ka radioji. Inna Cellou, tu nous as déçus. Victime ɓe amen ɓen Forécariah men yeggitaali ɓe han jooni. En fait, mi faala on tun hollude ko stratégie nawyuɗo wonɗon e yiide ɗo. Donc, ne vous faites pas tromper. O stratégie neeɓii ko o waɗa. 2010 ko on ɓe gollitirno, ɓe yeeti militant ɓe Sidya ɓen, Sidya yeeyi parti mum o. Ɓe inni Sidya waawataa yawde allié e kanko Cellou Dalein, alors que ka fottanoo kon Forécariah, ɓe piwno woɓɓe e maɓɓe, ɓe lancani ɓe otooje, ko nden hawre ɓe waɗuno on tuma Alhaji Cellou. En fait, tuma Alhaji Cellou nangi huyre yeɗɗunde nde woo, ɓe heɓay ka ɓe yalta ɓe wowla. Ko ɗum mi faala on yeetaade. Ɗum ɗo non, pour nous, c'est un très bon signe, parce que ça veut dire holli Alhaji Cellou memi non ko haananoo memeede ɗon. Ñande goo mi landike en ɗo, min ni sa woni e nokkuure ka tawata ko ayɓe ma tun won ɗon. Hino inna non ko ya ƴettu ko faalaɗaa, ko miijitoɗaa e mum moƴƴa. Kono ɗo ya waɗude fewjinoɗaa. Mi landino on ɗum ñande goo ɗo. Min ni ko honɗum waɗata? Jaababawol ngol ko ya lando ayɓe maaɗa ɓen. Si ɓe fewjaniima yaaru ñaamo, andi ka nano hamuɗaa yargol. Yaara ka nano. En fait, ko mi faalaa en wi'ude, so yiɗii ɗo fof miɗo andintinde en ɗi. Kala hekkeeru ndu yi'uɗon hino yalta hekka ka réseaux sociaux ji ɗo, no wi'a wondema Alhaji Cellou les a trahis, c'est des traîtres, c'est des hypocrites, c'est des lâches. Alhaji Cellou na hande fuɗɗi ƴettude des bonnes décisions, babbi ɗin ara ka réseau, ara ka taw ka bureauji nder ton, nanga wi'ugol Alhaji Cellou so on ƴetti on décision, c'est mauvais. Ɓe faamina wondema ko on décision ton bonnanta Alhaji Cellou. Mi yiltitano en ɗo 2010. Fewndo Alhaji Cellou immi yehi Ouagadougou, waɗugol alliance on kamɓe e Moussa Dadis. C'était la bonne chose à faire. Mais ko mi wi'unoo naanen kon, faire ce qu'il fallait faire, mais au moment il ne fallait pas faire. Alhaji Sellu ko 2010 haanuno waɗde ɗum. Papa Kuli ɓay ari tawi ɓe inni ɗo yo Aliyo e ɓaawo goɗɗo faala anndude taw ko honɗum woni sort Moussa Dadis on ka woni Wagadugu. Alhaji Sellu ko honɗum jaabino? 28 septembre on est entre les mains de la justice. Kamɓe ɓe alaa ka ɓe kippa ɗon. Ɓay o yehi o tawoyi padre, o wi'i ko ɗum ɗon o faalaa. Padre wi'uno mo hino ka junngo ma ñaamo. Il ne sera pas du tout jugé. D'ailleurs, wonɓe ɓen ka CNRD, mi ƴettay woɓɓe e maɓɓe mi nooma. Ko on tuma noomuno Tiegboro, ko on tuma noomuno Claude Pivi, ko on tuma noomuno ɓe, o noomuno ɓen fof. Si Alhaji Sellu waɗuno kon ko ɓe waɗno ɗon 2010, non seulement ɓe hendotono Foore on, ɓe hawtindira ɗon e ko tawata kon Sidiya tawtiiɓe ɗon, hannde kadi haray no c'est fini. Ɓe feƴƴayno few. Kono malheureusement, Alhaji Sellu, il prend toujours la bonne décision, mais au mauvais moment. Il retarde. Malheureusement. Ko moni e wowlide ɗon, mi yeeti ko mi faalaaka wolde fii Alhaji Sellu. Mais puisque il faut, parce que ko fewti en kon ɗo ne se résume pas Alhaji Sellu. Si en tewtike Alhaji Sellu, en tewtike ko Alhaji Sellu woni e waɗde kon, en yaata e nokku. Puisque non, bimbi ñande 28 novembre ɗo, ma 28 décembre ɗo, ko waɗoyta wo juuroyto en, juuroyto e moɗon, juuroyto e Alhaji Sellu, tawi en accir Alhaji Sellu ndu muraadu ɗo. Il faut en fop immoɗen. Fewndo mi wi'uno 2020, nous sommes tous des Cellou Dalein, han jooni on vidéo no woodi. Je sais de quoi j'étais en train de parler. Alhaji Sellu était très mal entouré et il continue encore d'être mal entouré. Voilà pourquoi décision ji moƴƴi ɗin fof, si ɗi fokkiti, si ɗi sakkaaka wo ko ɗi critiqué. Comme j'ai dit encore une fois, ko stratégie tawɗo ko rodaaɗo moƴƴa non, ɗigginaaɗo moƴƴa non, ɓowrinaa moƴƴa. 2010, ko ɗum ɓe waɗuno Alhaji Sellu. 2015, ko ɗum ɓe waɗi Alhaji Sellu. 2020, ko ɗum ɓe waɗi Alhaji Sellu. Tuma yi'uɗon ɓe fewjani Alhaji Sellu, ɓe inna maye, seke ɓe anndi ɓe gayni waɗde hannde kadi ngantayru maɓɓe ndu. Ko moni e wowlirde ɗum ɗo, mi humpitike. Hino ɓendineede fewndo ɗo. Wi'ugol sonna Alhaji Sellu. Ko ɗum woni Hajji Halimatu. Ɓay kamɓe ɓe waawi naatude Lagine ɓe yalta. Que yo kamɓe yo ɓe dépose candidature indépendante. Jusqu'ici, miɗo toléri on Alhaji en. Mi yaltaali mi yenni on ɗo. Mi yennaali hay gooto kañum kadi e mooɗon ton. Parce que yetagol goɗɗo goonga, ko hoyre goy. Kono ñande waɗuɗon ɗum Alhaji Sellu. E onon UFDG, mi wallinay to gere on kadi no mi wallinirnoo mo non kañum kadi fewndo ka nanngondiranoo ɗo. Fewndo communicant ɓe mooɗon ɓe wonnoo yaltude attaque mi, j'ai bien fait on tuma ko mi yaltunoo kon on tuma. Parce que ko mi prévenno kon ko ɗo yaltoy. En fait, ko mi faalno hollude jamaa on. Wonɓe e sakkaade en ɓen ko ɓe wonduɗon. Heureusement pour nous et malheureusement pour vous, ɓe yaltini on tuma fewndo tawno CNRD no remude. Ɓe yalti, ɓe waɗi ngesa maɓɓe ɓan han on nden ñande toola. On feri kelal ɗe feri ɗon ɗen ɗo fop on sakkitori kañum kadi artoyde ɗon. Pourquoi onon ko neɗɗo on wonɗon attaquude na ideeji neɗɗo on? Pourquoi? Aw ɗo kañum kadi non. No mi wallinirno on tuma cippiro ngo wonnooɓe arde ɓe wi'a, na UFDG hanuɗa attaquugol ko RP, ko ɗuma ko CNRD, mi walliniray non kañum kadi fi affaire CNRD on. Mi yeggitay CNRD no wadden ko ne wadde ko. Mi yiltitoto mi kombata on. Mi kombatay on non, mi naatay non hannde kañum kadi e lince woɓɓe e moɗon. Mi yeeto on ɗum ɗo, c'est pas une menace parce que mi ndaari, mi tawi, en fop e yiiɗo, en ndaari, en tawi UFDG alaa ƴoƴude. Parce que innugol ɗo hiɗon fokkiti ɗo élection présidentielle, onon e makko kanko CNRD, ko yawgol blanchissa, laɓɓinana ɓe, jonna ɓe goonga e hoore ko ɓe waɗi ɗon kon. Mi wowla ɗum ɗo, jamaa Lagine on fop nana. On idée mo wonɗon e yewtude ton gunndo. Wondema yo Hajja Halimatu dépose candidature indépendante. E ke on yahoyay onon hiɗon hooli, vous allez avoir la vérité des urnes. On accitirtaa ɓe hoore maɓɓe. Mi fewta jamaa on ɗo fof mobilise ɗon. Ko billahi si Alhaji Sellu waɗi ɗum, ennemi men numéro 1 en anndi hannde kadi confirmi wondema Alhaji Sellu est une taupe, c'est un collaborateur du CNRD, c'est un collaborateur du système. Mi wowla ɗum ɗo, mi hoosa ton on kañum kadi. Mi fiifoo ɗo on fop nanon. Mamadou Sellu Dalen Diallo, Hajja Halimatu Dalen Diallo, onon ɗo ɗiɗo. Si on jooɗike, on yewtii ton, no serait-ce que wonɗo wo, hay si ko Ablaye Bass on faala wonɗo wo présenté mo. Ko billahi, si on présenti candidat jo mo CNRD yaara ɗo, on confirmanii men ko wondema vous êtes un collaborateur, ko onon woni wallitaade CNRD. Ɗum ɗo anndon ɗum ɗo taw fop jamaa on kadi annda ko on plan hannde ɗo wona yewteede fii muɗum. Ça veut dire que ko wonɗo wowlde kon na goonga wonɗo wi'ugol wondema il faut les partir même par la force. Ngal dambugal ɗon uddee ngal. Hannde ɗo, priorité men on fop, règle numéro 1, ɓay ɗon hooli ɗon mari militant. Ko noddugol ɓen militant e ko ko moni e sutaade ɗo, aroygol ka lannugol live ɗon ɗo. Préparo ɗon ɗum ɗon. Ɗum ɗo wona mo kala ka woniri ɗon prêt e hoore ɗum ɗon. Parce que fanni manti ɗon waɗi onon, ko kartal addata on e laamu, on holli han jooni on yaggaali, on janngaali, on faamaali. Mi yalti, mi furñiti ɗum ɗon, nde ñande mi ɓarindike. Anndingol ngol mi humpitike. Ɗin option ji tati ɗi jogiɗon ɗon. Kanko Ablaye Ba, Hajja Halimatu, e tammo mi alaa mo wolde ɗo parce que je respecte la personne pour le moment et c'est pas une personne très connue. Woɓɓe wowli inni Fodé Oussou. Ɗon anndi o rejeti. Jooni non kon ko on ɗo e waɗde ɗum, vous êtes en train de vous compromettre. On non mo tawata ɗon ko jeyaaɗo e leñol goo. Mo tawata kanko tigi o déclini, o inni o faalaaka waɗde ɗum ɗon. Sabu ɗum ɗon haɗi mi yalta mi wowla ɗo innde makko nden. Ko ɗum haɗi mi wowla innde makko nden. Les trois noms là qui ont circulé. Ko ko eɓɓugol waɗde ɗon, vous êtes en train de vous faire harakiri. Ko ndii kañum kadi waɗirɗon geste mo tawata ko on jonni CNRD tan haa ɓe hewti ɗo. Ka jaɓunoɗon ɗo yawgol tawe o dialogue maɓɓe e o ko ko ɓe inni ɗo wo ko yo waɗu à jour. Ko nii kañum kadi waɗuɗon men ɗo haa hewtoɗen hannde ka wonɗen ɗo. Jamaa on fop, jamaa on fop, yo préparo annda ko ɗum ɗo wona yewtere fof. Il n'en est pas question ɗum ɗon. Arten non jooni e yewtere nden ko moni e wiide en kon ɗo, ko hanuɗen waɗde kon. Na yen accu haa hewtoya kon ko mi yeeti en ɗo kon fof. Gere, si a anndi an e goɗɗo on jusondirta, ta habbo haa waɗa. Ado an waɗugol. Ko honno non wonɗen adorde ɗum ɗon? Hannde ɗo discours Alaji Sellu on. Ko haani. Kono yeetoro jamaa on mo kala ka woniri. Mo kala ka woniri hannde ɗo. Préparoɗen, suɓoɗen ñallal. E yii ko waɗi kon ka o cité, konno ko cité minière. Vidéo ji circule ɗen ɗo ka jamaa on ari sunni camion je. Ɓen ɓurɓe ɓen hiɗen anndi ko militant ɓe RPG, ɓurɓe ɓen, ɓe waɗuɓe ɗum ɓen. En tout cas, nokkuure ka waɗi ton ko nokkuure nde tawata ko bastion RPG. Sifa ɓe non hino ɗuuɗi goy wonɓe ton. Tawɓe hino ñoññini no habbii ɗum ɗo ɓe ɗuuɗi. Wurin son jentitike description militaire jo, ɗumaajo kan, agent jo maintien d'ordre wonnooɗo e filmude on. Ko inni wo, c'est des communautés qui ont quitté la brousse. Ɓe immi ɓe ari. On anndaa goy ko honɗum fewndi nii nii on faama. Mi faalaaka non kañum kadi on faamu fow. Nii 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 sooriiɓe ino prépari, ino habbii. Ko ɓe habbii wo ko feu vert men on. Ko yi'uɗon waɗii ɗo kon Madagascar. Ko Lagine ɗum haanuno waɗugol. Nda ñande so yimi attaque France. Tuma fokkiti wo ko France woni mo e alertude wi'a mo huunde kaari no fokkiti. Nda ñande ka élection ji maɓɓe ko ɓe waɗi ɗo o mascarade maɓɓe ɗo ka ɓe inni ko référendum. Woɓɓe hari no gayni hebilaade. Mi anndina on non nii taw aalaaji yaltuɗi ɗin naa ɗi fow goy hooti. Ɓe équipe no nden ñande yimɓe ɓe yalti. Naa fow ɓe artidi ko ɓe jonnanoo kon fow artaali. Naa kadi yaltunooɓe ɓen fow arti. Ɓe ɓe jonnunoo aalaaji ɗin naa ɓe fow arti. Ɗin ɗon non aalaaji ɗi tawata ɗi artaali. Ɗi tawtondirii e aalaaji goo kañum kadi yaltinanooɗi. Tawtondirii e aalaaji goo kañum kadi maranooɗi. Tawtindirii kañum kadi aalaaji goo kañum kadi arɓe kañum kadi addaa. Mi wowlataa zone ji ɗin haa mi comprometa ko woni kon ton. Mi faala tun anndinde on, mi ɓasinana on. Sooriiɓe ɓen, hiɓe habbii ye memmino. Memminagol meɗen non, ko ko koyɗol ngol holliɗaa kon, naa axe on tun memminotoo. Henndu ndun non, ndiyan ɗan, walwalaare aroore tappa mo nden. Nde ardiray ɗon goy. Kono ko yi'uɗon ɗoo fello ngon himo darii e calun, Dame du Mali, mo faalaa lumbitude ɗon. Mi anndina on non tawa en passant. Copine makko on kanko Mamadi ko mo Mali. Mali Yembere. Mi addanay on ɗoo photo compte makko on. Ko moni e waɗirde ɗum ɗoo ko fii on anndu. Miɗo anndi netto humpitii moƴƴa. Publication mo waɗunoo on nun on debbo. Miɗo yurmaa ɓe, miɗo kirɗaa ɓe. Parce que, en fait, anndi ɗum ino wayi wa koye paykoy son inni suuɗagol, on anndi koye ɓe ƴettu juuɗe ɓe waɗa ka yeeso, ɓe na mi suuɗike. Hara ɗa reeni ɓe waɗa huu, huu. Ko non CNRD woni e waɗde. Ko ko yimɓe ɓe waɗa ɗo, ko non wa'animmi. Parce que ko ɓe woni e jooɗaade ɓe yewta kon fof ɓe halda. Ko non wayri. Bon, ɓe jonna on ɗo ka ɓe intoxica on ɗe balɗe ɗo, ɓe na bon dissolution ngi gouvernement wi ɗo. Ɓe jonna on ka hilnoɗon ɗen balɗe ɗo, yimɓe ɓe yi'a ɗum ɗon. Ɗum ɗo kadi fof ino tawa e ko ɓe eɓɓi kon. Ça ne doit pas nous intéresser. Wota gooto kadi aro nanga wi ɓe ino rappelugol ɓe wondema ɓe respectaali hay constitution maɓɓe, ko ɗum ɓe faala, ko e yaltu enen légitime. Ko e yaltu enen wi'en hiɗen rappelude ɓe, ɓe waɗaali ɗum ɗo, ɓe waɗaali ɗum ɗo, enen sikken, en critique ɓe woni. Ko ɗum ɓe faala. Ko e waɗu ngin communication wi enen tigi, puusen ɓe, ɓe waɗu ko haanano waɗugol ko. Ni ni ɓe andi ko 5% yalti votani ɓe ɗon. Puisque non ɓe andi tawtaaka ko ɓe faala ko enen tigi e yaltu revendiquen innen a, ɓe vooti constitution keso. On constitution keso no wi'i ɓe hanno waɗde huunde kaari, ɓe hanno waɗde huunde kaari, ɓe hanno waɗde huunde kaari. Se waɗi ɗum ɗon, c'est que de facto en jaɓi jaka ɓe waɗiile. En jaɓi de facto ko on ɗon haani wonde sariya on. Wano mi nani ɗo woɓɓe no inna, Baaben Baabila nanngaama, ɓe duwanoo ka nanngeede, constitution maɓɓe keso, ko ɗum ɗo wi'i, no protège ɗum ɗo, ɓe inni lekkol udditaama, lekkol ɓe ɓen na yo yoɓu, ko ɓe yaw ɓe janngoya tun gratuitement. Ko plan CNRD on non. Ko ɗin foronji banana ɓe woni on e jettude. Si on anndaa communication, on waawataa yiide l'effet ko innetee kon communication. Bref, de toutes les façons, ko mi faalaa en yeetaade, si jamaa on bembindike nokku ngootun, ɗum wattaa goɗɗum CNRD. Kono si jamaa on fof kadi memminike ɗee blendeeji e ɗuuɗuɗe, wi'i image ji ɗin. Ɗon anndi blende hino mari kure limité. Ko waawata waɗde woo kadi, si yimɓe ɗuuɗi haa ko yimɓe 10 e nder blendewal gootal, si ɗuuɗi haa hara ngal njanɗo haa feƴƴiti, ko yimɓe 10 wonata nder ton. Jooni non, considéren 150 blindés. Ƴetten 150 on nombre ɗon, wi'en 150 blindés no woodi. Ma ƴetten 300 hay e saa'i ko woɓɓe innunoo ɗo 300 blindés ari. Multiplier ɗon 300 par 10 personnes. Hara en ƴettu ɓurɗe e njanɗuɗe ɗen. 10 personnes. 300 fois 10 ko jelu? Na 3000. 3000 agents. Ɓe 3000 agents ɓe ɗo fof, ɓe wonaa sur toute la Guinée. Ko wonɓe ɓen Conakry. Ɓee ɗo 3000 agents ɓe senditeeɓe non jooni pour 33 préfectures. Hara yawno configuration ara non 33 préfectures. O 3000 ɗo, senditanen mo 33 préfectures. Haray préfecture kala ko blindeeje jelu heɓata. Préfecture kala ko agent ɓe jelu heɓata. En wii ko ɗe 300. Saare kala, si innaama haray ko ɓe, ko 300. Nous avons 33 préfectures. Si innaama jooni saare kala yo heɓu 10. Ko 300 ji ɗi lannay, hara no heddii trois préfectures ɗi heɓaali. Hara en innu 10 blindés. Ɗin 10 blindés ji ɗon, si tawi en inni kañum kadi ɗi kala hino mari 10 personnes. 10 fois 10 ko 100. Ene, 100 personnes waaway dartaade Zérékoré. 100 personnes waaway dartaade Kankan. 100 personnes waaway dartaade Pita. Si ɓee 100 ɓe ɗo, mo kala e maɓɓe jonnaama finkaari. Ndin finkaari ko ndi waawata waɗude ko 150 kure. Ndi waawata waɗde. Si naara ko chaîne je Rambo ɗen ɓe jogi, 150. Ene, ɗon tanƴini ɗi 150 ji ɗo, si ɗi multipliama par 10. On 1500 ɓe waawi arde wara Guinéen ɓe ɓen fof. En fait, ko mo woni on e waɗande o calcul, ko yon faamu, CNRD feetaali haa ka yalta ina waray 14 millions de Guinéens. Ɓe waawata. Ɓe feetaali haa ɗon. Hiɓe feeti haa ɓe feeti ɓe jawɗi. Kono CNRD waawata warde hay 500 personnes. Ɓe waawata. E yii ɗo Ange Razuel, o yaltuno ɗo, o yoɓi hay mbuuɗi, o jonni sooriiɓe, o noddi ɓe, o waɗani ɓe mo kala 300 euros, 300 euros, kaa ko 200 euros. Alors que non ko ɓe wowi heɓude ko moyen ɗum. O sikki ɗum ɗo waaway mo dandude. Ko mi faalaa wi'ude, tawi en habbo haa CNRD waɗa ko woni e waɗde ɗo kon fof jawwaalo talloyɗen deƴƴi. Mobilisation on yo fuɗɗo fewndo ɗo. Hannde ɗo discours Alaji Sellu innayo, mi lanndike en naane min ni ko honɗum woni moyen mo ɓe jogii on. Ɓe jogaaki. Ɓe alaa finkaari, ɓe alaa mbuuɗi. Yonooji fii dartagol on. Padre no jogii ɗii ɗo fof. Kono ko ko jogii ɗo kon fof, o jogaaki ɓe yimɓe tawɓe ko ɓe déterminé partout e nder la Guinée on. Mo jogii militant ɓe goy, kono o jogaaki ɓe partout. Alaji Sellu kañum kadi no jogii militant ɓe goy. Ɓe jogii ɓe kadi partout, kono ɓe jogaaki o moyen ɗo. Si ɓee ɗo ɗiɗo hawtindiri, mo kala e maɓɓe jonni consigne gooto, onon yaltee tun heɗoɗon menen ko lutti kon ko men waɗata ko. Ko ɗum ɗo mi woni on e wiide. Anton non ka réseaux sociaux ɗo, mi arata mi weƴƴita fof goy. Plan on fof o yeetetaake ɗo. Plan on fow, naa ɗo o addete o yewte. Ɗum ɗo non mi yewtu par extrapolation, mi naɓay on ka ɓuri hattude ɗon. Anndon non ɗen blendeeje ɗon kañum kadi, si ɗee ɗoo fop yaltinaama ka yaasi, ɓee sooriiɓe ɗoo fop hiɓe mari ɓeynguure, ɓee sooriiɓe ɗoo fof ko e men ɓe jeyaa. Ɗon sikka ɓee ɗoo fof ɓe jonnete moyenji ɗin ɓe yalta ka yaasi. Ɓe fewta o population ɗoo, ɓe fella mo fii aaden gooto. C'est une question de logique, c'est-à-dire ko hakkille mooɗon ɗen mi woni e findinde, ko kanje mi woni e noddude. On anndi ko ko innetee dictature? Ndundarankeeɓe ɓen fof ko mythe ɓe créata hoore maɓɓe, ɓe waɗa mystère. C'est-à-dire ɓe waɗa hoore maɓɓe kuukuwi. Kuukuwi araningi ko argol taw faaminana jamaa on, hiɓe mari on soutien mo tawata gooto jogaaki. Wano fewndo Firawna e fewndo Nimruudu, ko mbileyaagal ɓe wonnoo gollitirde. Ɓe ɗaɓɓi non sooriiɓe tawooɓe e hoore mbilewu maɓɓe ngun, kañum kadi ko ɓe sooriiɓe ɗoo yahata nanga, parce que naa jinnaaji maɓɓe ɗin yahaynoo nanga jamaa on. Ko woni ko jinnaaji maɓɓe ɗin wi'aynoo jamaa on, si on sutanike o huunde o waawantaa mo, kural naatataa e makko, finkaari naatataa e makko, fus on gaynantaa mo. Jamaa on waɗa ɗum ɗoo ka hoore maɓɓe, ɓe hooloo, ɓe inna d'ailleurs, si a arii a ɓatike mo, o annday, si ɗa eɓɓi waɗangol mo ka boni, o annday. Ɓe waɗa ɗum ɗoo ka hakkille mon. Seeku Tuure ko ɓe wi'aynoo, wo Seeku Tuure hino marnoo wo hari hurundaare wo si tawi goɗɗo no faalanaa mo goɗɗum si ɓatike, hurundaare nde wo nde ŋaɗay nde anndina mo, o annda ko hombo, wo kollun kun sappoo mo. Ko ɗum mi nanaynoo no wi'ee. Ɓe gollitiri ɗum ɗon, ɓe inni wo ko hay goɗɗo eɓɓi waɗangol mo ka boni, si a arii, a memay mo tun hannde kadi hakkille maaɗa ɗen majja. Ɓe yewtiri ɗum ɗo suka mo ɓe ƴettunoo, ɓe sulini mo, ɓe jonni mo laɓi, ɓe ƴawni mo e hoore leggal, ɓe inni yo otowal ngal, yo ngal ar ngal rewa ley ɗon. Mo anndunoo fes fii on. O yani e hoore makko, ƴetti laɓi ki waawaali mo waɗde goɗɗum, ɓe inni ayi, mo mari magie. Magie mo mari on, si a innuɗaa a waray mo a waawataa. Ɓe aawi ɗum ɗo e ko'e jamaa on, jamaa on huli, inni naa o memeteeɗo, ɓe inni o maayataa. Miɗo annditi ka monnoo paykun. Seeku Tuure hale maayino le. Mi nanayno ɓe inna wo Seeku Tuure ko en 2000, mi sikki ko 2002, mi yeggitii hitaande ɓe innayno nde wo o yaltoyano ka keesuwal makko. Ɓe inni wo o maayaali, wo seede on, wo ko bebediiru ittanoo, wo kanko mo Marok, wo ko bebediiru ittanoo addaa Lagine, wo ko ɗun naɓaa surraa, wo naa goonga, wo naa neɗɗo won. Ɓe inni kanko o maayataa. Firawna kañun kadi, o nawnataano, c'est vrai, o nawnataa fii honɗun non? O ñaamayno, o ñawndotono, kanko naa haa nawnaare nden hari ara e makko kanko. Kanko hari si o anndii tun nawnaare ari, no woodunoo ko o yahaynoo o ƴetta, hara kanko o nawnaari. Ɓe yi'a non ɗun ɗoo, ɓe hooloo, ɓe hoɗɗoo, kanko o nawnataa, o maayataa. Ko ɗii mytheji ɗoo ɓe waɗata e hoore on tigi. Mamadi ɗoo non, ko honɗun waɗini jamaa on? O wi'u ɓe taw himo mari sanamuuji, mo mari lekki. Kala annduɗo waɗanay mo goɗɗun, o annday. Ko ɗun ɓe waɗi e hakkille jamaa on. Ɓe watti ɗon kañun kadi ɓe inni Français ɓe no suteni mo. Ɓe mari service de renseignement. Téléphoneji ɗin fow no écouta. Kala ko ɓe waɗi, périmètre on ɗon fow, caméraaji no ka dow, satellite no hollude. Jamaa on fow waɗi ɗun ka hoore mun, hooli hoɗɗi qu'il est invincible, o memotaako. Alla non ka hollugol en ko fenaande, yii ko feƴƴunoo kon 4 novembre. Alla waɗi caméraaji ɗin holli en ko honno sukaaɓe seeɗaaɓe ari naatoy Kalum, yehi yaltinoy prisonnier ɓe. Feƴƴi Kalum yalti few naɓi ɓe haa ɓe hewti Balliye. Yiltiti kañun kadi maƴini ɓe e yii ko feƴƴunoo ɗon kon. En fait, Firawna kañun kadi ko nii Firawna faaminanno jamaa on wondema mbileeɓe makko ɓen alaa ko gaynata. Kono ko honno non on dundarankeejo yanirta ko tuma jamaa on defii mo? Kono non ɓe defirta mo. Ko e Alla hollu jamaa on ko wi'ɗon kon hinaa goonga. Ɓe faaminana jamaa on ɓe inna ko ɓe allaaɓe. Yiltitee ka qissa Ashabul Ukhdud. Ashabul Ukhdud ko yimɓe tawnooɓe ko feranooɓe e nder guyanji yiite, ɓe waraa. Ko ɗun non ɓe warirano, ko ɓay ɓe dartike lanɗo ndundarankeejo on, ɓe inni men anndi na woni Alla. C'est-à-dire ko mi faalaa wiide fii yo haala kan raɓɓiɗu. Ko ko wonɗo yiide ɗo fof ɓe wowlana on ko penaale ñabbaale. Seede non ko mi woni on e yeetaade ɗo kon gibi min fuɗɗi humpitaade ko mi woni humpitaade ko goonga seenirdi no anndayno top jo si no tawa e maɓɓe haray no ɓe waawi no nanngude ɓe wonɓe men e humpitude. Ɗum ɗo c'est une question de logique mi woni on e yewtude. Si ko goonga, gibi mi fuɗɗi o yeetaade ɗo, mina par exemple mbuuɗi lanni, haray yahay woni e simple ji ɗin, haray yahaali e wonɗi compliqué ɗin. Ene ɗon sikka ko ko mi woni e yewde ɗo fof ko nii tun mi woni e humpitorde ɗum. Ko wonduɓe e makko kanko, tawaaɓe e kañum décision ji ɗin ko ɓee ɗo ɓe gaynata tun huccita ɗa yeeyeto men inna ko ɗum ɗo ɓe eɓɓi. Ɓe nan kadi non yaltu yetoɗa jamaa o. Ɗii mbuuɗi ɗi wonɗon e yiide ɗo ɓe eɓɓunoo ɓe sensay ɗi. Si mi yaltaano mi wol ɗum ɗo ɓe waɗayno. Ɗum ɗo fof ko min on e yettorde ko fii on anndu. C'est un mythe, na e maɓɓe kadi fuɗɗi. C'est comme ça que tous les dictateurs, ça c'est. Miɗo annditi hari mi nanayno ɓe inna wo Burkinabé ɓen fof no ñawndi. Ɓe inna rébellion ji arooji ɗin fof, yiidu ɓe Burkina ɓen. Sa faamotiraali ɓe Burkina ɓe rébellion maaɗa on marsata. E yiiɗo restaurant ɓen ko holli en ko fenaande ñabbaande. Ɓe inna wo dansokooɓe ɓen fof no ñawndi, kure naatata e maɓɓe. Ɓe donsooɓe kure naatata e maɓɓe. Ko ngil légende wi ɓe waɗani. Ndaare ɗo hannde vidéo ji kañum restaurant ɓen woni ɓe nanngirde wara ɓe. Ɓe fella ɓe kadi jeyso jamaa on fof ɓe holla na goonga, kure no naata e maɓɓe. En fait, ko si a hoolike goɗɗum wona goonga, ko fenaande ñabbaande. Ɓe wi'ayno Blaise Compaoré, ko waɗi si o waawi Thomas Sankara, wo mo mari lekki, kin lekki ɗon ino waɗi kanko ko il est invincible, o fellotaako, o yi'otaako, o mutay. Ɗum wowlano hoore makko. Ɓe inni wo o ittotaako e laamu. Ɓe inni mo mari lekki, wo jamaa on déjà rebelotaako contre makko. En fait, tuma nanɗon ɗum, jaɓuɗon, waɗɗon ɗum ka hoore mon, ko ɗum kadi laatotoo. O meemotaako, o hewtotaako. C'est faux. Dadis kañum kadi, c'est la même chose ɓe faaminannoo mo. Mi nanno ɓe inna Dadis no ñawndi, ko mo kule, kure hewta e makko. O mo wonɗon e yiide ɗo ko honno? Tumba. Ko fenaande ñabbaande ko ɓe woni e wiide ɗo ko himo waawi. Fii non yo welu simple, mi holla on ɗo, ko ko wona yewteede ɗo kon fof, c'est de la légende, c'est des artifices, ko fenaande. Hiɓe mari ɗo mbileejo mo ɓe inni wo ko Muusa Kaafiri. Woy mo anndi ko arata, mo ñawndi. Ɗe balɗe ɗo o waɗi accident. Mo barmini ni mo waali. Si ko goonga o wi'eteeɗo ɗo Muusa Kaafiri no ɓe wi'iri non hino anndi ko woni arde ko. Fii on ɗum o waawaano anndude wondema o waɗay accident. On accident kadi mo woni e waɗde o barmay otowal makko ngal lannay. Si ko goonga o hino yi'ayno ko woni arde. Si c'est vrai no ɓe woni e wi'irde non kamɓe ɓe anndi ko woni arde. Ngal otowal ngal okkaa ɗo tawgal ko kesal. Si o annduno ngal otowal ɗo ngal waɗay accident, o waatano ngal sansude o inna jonnee lan gongal goo. Si seede alaa hakkil no ñaawa jamaa, ko ko mon e wolde ɗo fof mi harto ko hollugol on. C'est une légende, c'est faux. Ko ɓe woni e wiide ɗo kon vous êtes sur écoute, c'est faux. C'est archi faux. Équipement ji ɗi ɓe jogii ɗin, ko équipement woy toso koy ni koy ɓe woni humpitorde ko tawata min tika mon ɗo miɗo waawi haakude téléphone goɗɗo mi annda ɗum. Aussi simple que ça, miɗo waawi anndude ɗum. C'est dire na ko wirni hay seeɗa ko ɓe woni e waɗde. Kono puisque yimɓe ɓen jannga, yimɓe ɓen no weli hulɓinde, ɓe ara ɓe faaminana on qu'ils ont le contrôle sur tout. C'est faux, c'est archi faux, ils n'ont pas le contrôle. Si ɓe marno contrôle, mi yeetike on ko wanno kon 4 novembre ɓe annday. Si ɓe marno contrôle, piiji buy wano piiji buy sumuɗi ɗo, ma piiji buy he, ton naɓan ɗo e yewte, ton juutina yewtere nden, en fait. Mi faalay on faamu. Ko gaara marja wonɗon e yiide ɗo CNRD. Fus sina hendu, rien ya foy, zéro. Ko honɗum no waɗi si ɓe jooɗi hoore mon, ɓe entretenu ka hoore mon déjà taw wondema ils ont le contrôle, ils n'ont pas le contrôle. Ɗiɗi ɓe faaminani on que la partie est gagnée, ɓe gayni fof ɓe waawi. C'est faux, ɓe maîtrisa. Si on faala non yiwde yi'e mo kanko Mamadi ko honno o yaltir, fii yaltugol zuwa basket. Ka palais, fii o yaltu tun, fii yaltugol jinda ɗon. Il faut dispositif de sécurité ji fof waɗe ɗon fii o waawa yaltude waɗa ɗum ɗon. C'est-à-dire, c'est un prisonnier, ko prisonnier ji wonɗon e yiide ɗo. Si mo hoolino hoore makko. Fii on ɗum haɗi o acca marche a o waɗa, si ko goonga, si ko vrai, himo anndi mo yiɗa. Fii on ɗum haɗi o acca ɗum. Si mo anndi mo yiɗa, mo anndi ko populaire, hanno o acca Sidiya Touré, Cellou Dalein, Alpha Condé candidata, si ko goonga. Si mo annduno ko goonga, fii on ɗum o ƴetti o yeeyi naɓɓe o sokoy ɗo Aliou Ba. Fii honɗum? Hannde ɗo Aliou Ba est plus populaire que lui. Aliou Ba est plus digne que lui. Mais puisque Mamadi, c'est un lâche, le L, là, Mamadi, c'est un menteur, le M. D, Mamadi, il est dangereux, le 2. C'est ça, LMD. Tu es un lâche, tu es un menteur, manipulateur, tu es un drogué, tu es un dangereux. Tu devais avoir honte. Un jeune frère à toi, Aliou Ba, c'est ton cadet. Il est plus jeune que toi. S'il y a quelqu'un qui peut s'estimer digne, c'est lui, Aliou Ba, pas toi. Toi, tu n'es même pas digne de ta famille, tu n'es pas digne de ton rang, tu n'es pas digne de ta tenue, tu n'es même pas digne d'être un parent. Tes enfants ont vu que tu as été lâche, tu as été un tricheur. Parce que pour que tu puisses te présenter pour des élections, il a fallu que tu écartes tout danger. Ça, c'est quelqu'un de fort, ça. Et tu dis que tu es allé à la mort. Mamadi, ni Ala, wallahi. Tu es le plus poltron, le plus lâche, le plus faux, le plus faible que j'ai connu. Tu sais c'est quoi la lâcheté? Et c'est ce que d'ailleurs tu avais fait. C'est comme ça tu battais des femmes. Tu battais des femmes parce que toi, tu ne t'attaques qu'à des faibles. Une fois, j'avais parlé, j'ai dit quand j'avais fait ton histoire là en 2021, juste après le coup d'État, j'ai dit que tu as un ami qui avait battu sa copine. À chaque fois que tu vois cet ami-là, il est à Kankan, tu le taquines. En fait, pourquoi tu le taquines? Parce que, en fait, c'est toi qui avais battu ta copine pour la première fois. Lui, il a tenté le coup, sauf que pour lui, ça n'avait pas bien fonctionné. Donc, tu taquines cet ami-là pour lui dire, ah, le jour où tu avais essayé de battre cette fille-là, puis qu'elle a résisté, elle a failli te chicoter, elle a failli te malmener, et tu lui as dit, il fallait faire comme moi je fais. Et tu sais d'ailleurs, les gens ne savent pas l'histoire de Mandjouli là, par rapport à l'autre là, comment elle s'appelle là, Lauriane. J'ai pas voulu entrer dans cette histoire parce que ça concerne une affaire familiale. Je ne veux pas aller sur ce terrain. Ça, c'est ta vie privée. Ce que je veux te dire tout simplement, c'est que tu devais avoir honte. Sincèrement. Si tu as une once de honte, tu devais savoir que tu es le plus lâche de tous les soldats. Tellement que tu es lâche, tu ne peux jamais faire les choses comme ça se doit. Il faut toujours que tu passes. Tu es en fait comme, comment on appelle ça? Tu sais, ce genre de personne qui ne t'attaque que, tu es comme une grippe, tu es un rhume, Mamadi. Tu es un rhume. En fait, le rhume n'attaque que ceux qui ont le système immunitaire faible parce que épuisé ou déjà affaibli par une maladie. C'est ça le rhume. Tu es le rhume. Tu es la grippe. Et tu es la pire des grippes. Tu es la grippe saisonnière, la grippe aviaire. C'est toi, Mamadi. Sincèrement, je n'ai plus d'estime pour toi. Je n'ai aucun respect pour toi. Rien, rien. Pourquoi? Parce que tu as choisi de rentrer par la grande porte et finalement de sortir par le trou. Ce n'est même pas par la petite porte. Est-ce que d'ailleurs tu sortiras de ce trou? Je ne pense pas. Je ne pense vraiment pas. Parce que si on cherche le lâche en incarnation, c'est toi, Mamadi. Tu es un vrai lâche. Si on cherche le lâche, c'est toi. Parce que même ce que tu es en train de faire là, tu sais que tu n'as même pas le kilo pour pouvoir le faire comme ça se devait. Sincèrement. Et tu dis, yeah, toi, tu es fort, tu es allé à la mort. Fouille. Fouille. Absolument rien. Tu n'es que vent, tu n'es que ruine, tu n'es que destitution et destruction. Tu as vu tout le malheur que tu as apporté à la Guinée? C'est ça, en fait. C'est ça, toi, Mamadi. Parce que Dieu n'aime pas ceux qui promettent et qui faillissent à leurs promesses. Il n'aime pas ça. إن الله لا يخلف الميعاد. Il dit, on dit, إن العهد كان مسؤولا. C'est-à-dire que quand on promet, on devient esclave de sa promesse. C'est ça. Ta main, tes pieds peuvent t'induire dans quelque chose et qu'une autre main, un autre pied puisse te tirer. Mais lorsque ta bouche t'induit dans quelque chose, aucune autre bouche ne pourra te sortir de là. Tu avais dit que aucun Guinéen n'allait mourir pour sa conviction. Et là, tu as l'ambitieux projet machiavélique de t'asseoir sur des cadavres. Ça ne marchera pas. Tu as le choix, hein. On t'a averti, Mamadi. Tu ne pourras jamais t'en sortir. Je le dis encore, je répète, je suis celui qui avait prédit ton arrivée. J'ai même donné des descriptions. On parle de Matouré, parce que moi, je ne suis pas dans la géomancie. J'ai prédit, j'ai dit c'est quelqu'un à l'image de Moïse qui a été élevé dans le palais, dans la cour du roi, qui va venir enlever le monsieur là. J'ai même donné le mois. C'est de cette façon-là que je viens aujourd'hui te dire que c'est une minime chose, aussi minuscule, que tu ne pourras jamais imaginer. C'est cette chose-là qui causera ta chute. Minuscule. J'ai parlé aussi d'une femme. Les gens ont dit, il ne fallait pas parler de cette femme-là parce que dès que tu vas parler de cette femme-là, ils vont éviter. Non, j'ai fait exprès de parler de cette femme-là. Tu sais, en fait, la beauté de la prémonition, c'est que malgré le fait qu'elle soit connue de tous, elle n'échappera pas. Nimrod, son père était roi. On a dit à son père, tu auras deux enfants, deux garçons. Parmi ces garçons, il y aura un qui sera à la base de la chute de ton royaume. Fais tout pour l'éliminer. Il était au courant. On lui a donné les indices, les caractéristiques, les signes particuliers de cet enfant. Il a compris que c'était Nimrod. Il l'a pris, il l'a remis à un de ses soldats, il dit, va l'éliminer. Amène-le à l'autel. Quand on dit autel, tu sais, c'est le lieu où ils vont faire le sacrifice. Va, élimine-le. La personne est partie, elle a été prise de pitié. Elle a dit, cet enfant-là, je peux pas lui faire du mal. Il l'a pris, il l'a confié à quelqu'un d'autre, il est revenu, il dit, j'ai exécuté la mission. Cet enfant-là a été élevé ailleurs, il a compris qu'il était le fils du roi. Mais que le roi l'a rejeté. Pire, le roi voulait l'éliminer. Lui aussi, il a décidé qu'il va éliminer son père. Il est venu, il a éliminé son père. Tu as vu? Malgré la prémonition, malgré l'annonce, malgré les indices, il n'a pas pu échapper. Le roi est parti. Lui aussi, on lui a dit, il y aura un garçon qui sera né dans ton royaume. Ce garçon-là sera à la base de ta chute. Pas direct, mais indirect. On parlait du prophète Abraham, Ibrahim. Comme pour Moïse, il a dit, alors moi aussi, je vais éliminer tout nouveau-né. Il a éliminé tout nouveau-né masculin. Sauf que ce garçon-là, sa maman l'a pris, elle est allée dans une grotte, elle a donné naissance là-bas. Elle a donné à sa naissance là-bas. Cet enfant-là, puisque c'est un enfant miraculé, dans une nuit, il grandissait l'équivalent d'une semaine. Dans une semaine, il grandissait l'équivalent d'un mois. Dans un mois, il grandissait l'équivalent d'une année. Ce qui a fait que pendant 3 mois, il a eu l'équivalent de 3 ans. Et pendant une année, il a eu l'équivalent de 10 ans. Toujours, il était dans cette grotte-là. Quand il est sorti dehors, à l'image de tous les enfants qui avaient son âge, c'était quelqu'un qui pouvait marcher. Et c'est ce dernier qui est venu défier le roi, ce dictateur-là. Quand il l'a défié devant toute l'audience, il dit, Dieu est celui qui fait naître et celui qui donne la vie et celui qui l'ôte. Il dit, moi aussi, je peux donner la vie, je peux l'ôter. Devant l'auditoire, il prend deux prisonniers, il gracie l'un, il exécute l'autre. Il dit, moi aussi, je peux faire la même chose. En fait, c'est ça le signe des dictateurs. Il te montre une chose qui semble prendre du sens et de l'allure alors que ce n'est pas vrai. Mais dans le subconscient de ceux qui sont là, dans le commun des mortels, dans leur imaginaire, ils disent que oui, ce qu'il a dit, ça a du sens. Mais c'est sans approfondir la réflexion. Lorsqu'on approfondit la réaction, on sait que oui, techniquement, il l'a fait. Mais dans la réalité, est-ce que c'est lui qui a donné la vie pour la première fois? Non. Le prophète Abraham, pour couper court, puisqu'il voit que les gens ont été séduits, ils ont applaudi, il dit simple. Dieu que moi je connais, c'est celui qui a créé ce soleil-là. Et il fait lever ce soleil par le lever du soleil. Et il le fait coucher par le coucher du soleil. Ce que je te demande, c'est simple. Tu es un roi à part, tu es un Dieu. Fais monter le soleil par le coucher et fais le coucher par le lever. Simple. C'est en ce moment que toute la ruse est tombée en désuétude. Le château est tombé comme un château de cartes. Tous les arguments qui étaient béton sont tombés. Et tu vois, on lui avait dit, c'est celui-là qui allait créer la révolte et c'est celui-là qui allait faire que les gens vont perdre confiance en toi. Finalement, qu'est-ce qui a été à la base de sa mort? Un moustique, un petit moustique. Un petit moustique. Celui qui disait qu'il était Dieu, c'est un petit moustique. Il a été le premier humain qui s'est prosterné pour Satan. Il a vendu son âme au diable. Toi aussi, tu as fait la même chose. Tu as vendu ton âme au diable, Mamadi. Tu penses que ces maux de tête que tu as là, aujourd'hui, cette maladie incurable que tu as là, ce que tu as dans ta tête, tu le sais très bien. Ce qui fait que tu es en train de dépérir aujourd'hui. Tu penses que nous ne sommes pas au courant de ça? Arrête pendant qu'il est temps. Je m'adresse à toi, je le dis en français pour que tu entendes, pour que tu comprennes. Parce que c'est encore possible, hein. C'est encore possible que tu recules, que tu comprennes qu'on ne peut pas tromper Dieu. Tu ne peux pas. Tous ceux qui sont en train de t'induire aujourd'hui dans l'erreur là, c'étaient les mêmes encore qui induisaient d'autres en erreur. Vous qui sortez là pour dire que Alpha Condé a tué, Alpha Condé n'a tué personne. Et il n'a donné ordre à ce qu'on tue personne. Ça, je le dis et je l'assume. Par contre, toi, Mamadi, il y a des images de toi qui circulent où tu es en train de gaillardement, fièrement, éhontément, en train de tirer des cadavres sur une pick-up. Profanation de corps. Qu'est-ce qu'on fait de ça ? Hein ? Combien de personnes ont été éliminées comme ça ? En fait, ko mi faala on yeetaade, hay si mi wowli fii on debbo, mi wowli fii no iwirta non, Mamadi wata évitude ɗum. Ko hoddiraa kon waɗa e fes laato. O yeetanooma non, ngo inaama saraka taala, kono han jooni o hoolaaki. Han jooni mo waɗani e ɗiɗi. Et plus himo yiwde ko o waɗi kon feƴƴi mo ɓuri mo hoolaade. Alla ko non. Ko wiyata kon, "Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun." Ma fa umli lahum inna kaydi matin. Alla wowliraali ɗum nii tun. Men habbanto ɓe, men acca ɓe, ɓe yehira cuɓal cuɓal e kon ko tawata ko fii yo men nangoy ɓe. Ko Alla daali ɗum. Fellite ko ko woni e waɗde ɗo kon fap ko fii no Alla nangira mo woni e waɗirde. O daɗataa kañum kadi. Haray mi haaɗa waɗo yewtere nden, janngo si Alla jaɓi haray en jonnindiri rendez-vous no wiirɗen non ko toriɗen Alhaji Sellu, ko toriɗen Alpha, ɓe fop ko e ɓe anndu. Hannde ɗo wota ɓe wolan men fus, discours ji ɗin c'est bien beau, c'est bien. Mais CNRD hannde ɗo na discours faala. CNRD ɗo, en tout cas, en fait, kon ɗo waɗde ko ɗum de ɓe faala nande, ko yo jooɗo ɗo e wowlugol. Ko woni non ɓe faalaaka nande hannde ɗo ko yo yewte, yeete jamaa on fop, on fop mobilisé ɗon, hebila ɗon. Ko ñallal gootal wonɗen noddoyde ɗo nden ñande jamaa on fop mo kala ka wontiri ko yaltu ka kene. Ɗo non yo ɗum ɗo waɗoyde yaltoygol jamaa on e kene hino woodi ko wonɗen e wi'ude ɗo yo yimɓe ɓe waɗu. Ton hawjugoy, je donne 3 semaines, ko ko wonɗen e yewde ɗo fii mun 3 semaines. E nder ɗin 3 semaines ji CNRD no waɗde ko woni e waɗde kon, kono enen kadi e nder ɗi 3 semaines ji ɗo. Alkamsa wonɗo e arde on ɗo, si Alla jaɓi, on fop hoore. Mi yeggituno nde ñande wi'ugol ngol no juulugol ngol e Nelaaɗo. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, ɗum ɗon kañum kadi ko e waɗe. Jooni non ko aroyta ɗo, na astaghfirullah on tun wonɗen e waɗude. En hoore e alkamsa wonɗo e hikkude ɗo. E jemma on ka subaka ko waɗoyten ko astaghfirullah al-azim, alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh. Ko ko mi waali non mi hoyɗi goy. Ko ko mi hoyɗi min ɗum ɗo, mi yeetike on min hannde mi yetto on ko mi hoyɗuno. Mi hoyɗi kañum kadi avion je ɗiɗi hino wi'i no dekolude. Décollage majje on tawi ngala hino dow ngala, wongal dow ngal no ɓuri njanɗude, no ɓuri fanɗude, wongal ley ngal hino njanɗi ɓuri ngal. Fanɗungal ngal tawi no wayi wasi kangal ƴawande maggal on hino mari vitesse ɓuri njanɗungal ngal. Kono tawi kam woni yiide ɗon hiɗe dekolude. Hino wayi si ɗe memidira jooni ɗo ina, ndaari ɗe memidira ɗo jooni, si ɗe memidiri tun ɗe fettay. Neeɓaali gootal ngal, tawngal ngal hino njanɗi moƴƴa non. Way wa si hendu hino tappude ɗe, ɗe ɗiɗi non, sabu ɗum ɗon ɗe alaa ƴawde moƴƴa. Kangal tawngal ngal hino ɓuri njanɗude, ngal transformi, ngal wonti wa ɲaa citerne. Hendu ndun tappi ngal, ngal fuuyi, ngal yantiti ɓaawo. Ɓay ngal yani, tawi miɗo habbi yo ngal fettu, ngal fettaali. Malgré ko ngal yani, ko ngal yaniri wa kaakol. Ka ngal yani ɗon, mi yii pilote ɓe ɓen ko civil ɓe. Mi yii ngal fettaali, kono min ni fettay non jooni, parce que ko citerne ni. No yirneɗen o image Indian, e ɗuma avion indien ɓe ɓen no ngal ƴawirnoo non. Ngal yani, ngal fetti. Ko non kañum kadi mi yiiri ngal ɗa, ngal yiltike ɓaawo, kono ngal fettaali. Tun neeɓaali mi yii sooriiɓe waɗuɓe teniiji maɓɓe kañum CNRD ɗin ɗo. Hiɓe waali, hiɓe huɓɓi yiite no sumi e maɓɓe. Ɓe inni ɓee ɗoo ka avion wal wonnoo. Min ni donc avion wal ngal, ngal huɓɓi, inna ii, min ni awa ɓee civil ɓe, ɓe mi hayninoo ɗo pilote ɓe ɓen kamɓe kadi ɓe daɗata. Ko ɓen pilote ɓe ɗon mi yi'unoo ka ngal yani. Mi anndi ko civil ɓe. Kono mi yi'i sooriiɓe ɓen, teniiji maɓɓe ɗin no huɓɓi yiite, kamɓe kadi ɓalli maɓɓe ɗin no sumude. Hiɓe gertaade, yimɓe ɓen hino innude, "E, ko ɓee ɗoo wonnoo ka nder avion wal." Ɗum ɗoo ko alkamsa no weetude juma feƴƴunooɗo, naa oo ɗoo, oya feƴƴunooɗo. Ɗum ɗoo non annduɓe ɓen fow firo koyɗi on hino anndi avion wal si ngal ƴawii, ngal yanii, ngal fetti, ko lanɗo on woni e mayde. Maa ɗum ɗoo ko kanko goɗɗum hawrata e mum. Ɗum ɗoo fow miɗo addude ɗoo mi jonna en fii en anndu ko onon yawitii, ko onon sikki ko wonɗen waɗde ɗoo battinta, ko onon kadi sikki ɓe ɓe laawori, ɓe laaworaaki. Ko risque njano no mi woni arde mi ƴetta ɗoo mi yewta en ɗii ɗoo fow. Si min nii no risque, dans le sens que ɗum ɗoo fow on maray, miɗo anndi jamaa on si mi hawritii ɓe wowlata. Kono si mi faljii tun ɓe yeggitay ko mi wi'unoo kon, si mi faljii annde neɗɗo on faljay. Ɗum ɗoo yaltinoyte saakite. Mais je prends le risque de venir ici vous dire. sans crainte que question CNRD on, elle est déjà scellée. Question makko on, kanko Mamadi, son sort est déjà scellé. Lanni. Na non ko mone wiide ko lanni, ɓay ɗum waɗano gimal ɗo. Fellite ngol gimol ɗo yo ngol continue. Si Allahu lanɗo on jaɓi ko lanno ɗum. Lannata non en tawaaka, en tawete. Jooni non ɗo yon jooɗo ɗo e sikkugol wondema lanni ma ɗum sikkon ɗo fow ko Alla waɗanta en, Alla waɗanta en fow. En torike mo, o nani ko toriɗen kon, o jaabinay ɓay ko ko o fodi. "Ud'uuni astajib lakum." Noddee lan ko yamiroore, astajib lakum ko fodoore. O wi'i ɗon non honɗum? Ɓen ɓe tawata mawnintinanike mo torugol mo, ɓe naata yiite. Ɓe naata non kañum kadi ɓe lutta nder ton. On faala naatude yiite? Miɗo anndi gooto e mon faalaaka ɗum. En tout cas, min do mi faalaaka. Naatugol yiite ngen non, no fuɗɗi e wonugol nge yiite nge CNRD fuɗɗi en ɗo. Hay si non nanda yaada no ɓurdi. Kono si en jooɗike ɗo, en noddaali mo, en toraaki mo kanko Alla, haray en lundike taw ko o wi'i en kon. Noddugol mo kanko Alla, du'a on ko dewal. Ko ɗum ɗo fotiniri, ko dewal wonɗen e waɗde jamaa. Ko ko wonɗen toraade mo ɗo Alla, wi'en wallen, wallu men Alla, ko du'a wonɗen waɗde, ko du'a, ko dewal. Nde ɗen huɗa ɓee ɗo kañum kadi ko du'a wonɗen waɗde, kono ko dewal. Parce que ko ɗum kañum kadi annabaaɓe ɓen ɓaawo ɗo waɗno, ko ɗum nelaaɓe waɗno ɓaawo ɗo. Ɓe fewti mo Alla, ɓe inni mo, ko an men hooliri, ko an men habbori, wallu men. Waɗen non hannde kadi ko o wi'i en kon honɗum, memmingol sabu on. Tori ko Alla woni ballo meɗen, Allahumma amin, hawrinde e sawabu, Allahumma amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. En jonnindiri rendez-vous janngo si Alla jaɓi.